Wɔ wɔdhia, wɔ ye röt wɛ̈ɛ̈r. Raan de wɔ bï ya bɛ̈n lɔŋ ë, ku raan bɔ̈ lɔŋ ë, aa kɔc ke wëët kedhie. So, we yuk loor ba bɛ̈n, ku bï raan nɔŋ kë thiëc bï thiëc alë. Agut cï tënë ke wɔ cï ya ready. Raan ba cɔɔl ëmënë. Ee raan ke bï wɔ këdënë, introduction de ke bï wɔ këdënë. Bï jäl bï lueel. Ku na cï thök, ke wɔ nɔŋ group kerou. Group kerou abï röt wau, can adït. Group tök atɔ̈ käŋdiɛn ë cam, ku tök atɔ̈ käŋ ë cuic. Acäkë bï lueel rin, can anyic kë bï bï lueel, ku ka nyic kë nyuc kek tënë. Agut cï tënë, kan bä Abraham Amer Kuɔt ba cɔɔl, ku wɔ bï lieu nïïm kë bï wɔ këtënë, ku bï group ke jäl bɛ̈n lueel ye group bï gɔl manë, ku ye group bï lɔ group cök. Wek cakë leec. Abraham. Kë tueŋ, wɔ cï Nhialic acuk leec, na juɛɛr cï raan dït cï looi, cïn wok cɔɔl, buku ka cuk kek guiëër në biäk de duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, jɔl a duɔ̈ɔ̈r jöt Nhialic, buku keek bä lɛ̈k piny. Yï cök, duɔ̈ɔ̈r wään thɛɛr, anɔŋ yic käpiɛth ke. Yen cɔɔk duɔ̈ɔ̈r ë wo Nhialic duɔ̈ɔ̈r man, atɔ̈ ke nɔŋ yic käpiɛth ke. Ku duɔ̈ɔ̈r thɛɛr ya nɔŋ kärɛc ke në biäk de Kërthiano nɔm, në gämde yic. Ku yen cɔɔk de ya në duɔ̈ɔ̈r jöt yic ya, ka tɔ̈ ya. Ka kedhie, aye kek jany nyin në ŋö? Aye yïk nhial de wɛ̈t Nhialic keek kɔɔr, can ago keek ya lueel, ago wɛ̈t Nhialic ago thiëëc piny. Apiɛth. Cök de Bible, yen cuku kuany, ee buŋ de Mathayo, buŋ de Mathayo 28, cök 19 agut cök 20. Yen ee jam ë lak në piny nɔm, ku yak raan ëbɛ̈n cɔk ye kɔc piööcë keek. Ee yen ka loi ku mɛɛn, wo piööc wɛ̈t Nhialic, apiööcku piny nɔm. Në biäk de jamda ajuɛɛr ë jam. Rin ca cï ke lueel wën an cï rɛc nɔm bä, rin ca cï ke lueel wën ka kɛn ɛn ke lueel ɛn cɔl Abraham Amer Kuɔt. Ajuɛɛrdan ë jam, wo nɔŋ kɔc jiëi wɛ̈t, wɛ̈t ë jam duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r jöt. Anɔŋ kɔc jam duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Anɔŋ ka kɛɛn ye kek yen lueel ya, ku kɔc jam, man ade ke duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. So kɔc ke duɔ̈ɔ̈r thɛɛr yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r jöt, ku kɔc ke duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Wuɔ̈r ke ka tɔ̈. Wun anɔŋ ë kɔc cï dhïc, yen cɔk wun dɛ̈t anɔŋ ë kɔc cï dhïc ya. Në gölda, ke raan bï kan bɛ̈n tueŋ, abï bɛ̈n ku wɛ̈tden ɛn jiɛɛm ke thïn, abï kan juiir apiɛth, ku wau. Agut cï wël tɔ̈ thïn, na ye duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, ke wɛ̈t cï man thɛɛr, jɔl a kɔ̈k yen abï ke kan juiir ëbɛ̈n, bïk lɔ në kɔc nïïm. Na be raan këdäŋ bɛ̈n aya, raan ë duɔ̈ɔ̈r jöt, ka bɛ juiir ya biäkde. Tɔ̈ ya, ku bï raan ë rou, bï raan ë diäk, ku bï raan ë ŋuan. Na ye raan ë dhïc, ka wëlken kedhie ka bï kek jam atë. Ee, në ye thaŋë, ke ke raan tueŋ de kɔc kuc wɛ̈t, yen ka bï bɛ̈n. Ku wëlkë bï ke bɛ lueel. Athiɛɛi Nhialic pïïr në raan ëbɛ̈n, ka tɔ̈ në piny nɔm ëbɛ̈n, ka Yecu Kërtho gam. Ada raan cï Yecu Kërtho gam daai ëbɛ̈n, ke ca ke muɔ̈th rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amin. Ɣɛn ke raan cɔl Nathaniel Anyɔŋ Aguer. Ku ayek kony wɛ̈t kedhie, ku ajï wën Dulu, wën de thöl, ë liɛm keek, ba ɣɛn päl, ba jam. Wɛ̈t piɛth ë nyiɛc gɔ̈ɔ̈r, yen wɛ̈t aa nyiɛc gɔ̈ɔ̈r ë, wɛ̈t aa kuɔny në käjuëc. Wɛ̈t aa cï gɔ̈ɔ̈r duɔ̈ɔ̈r thɛɛr de Nhialic, yen ë ka piɛth, duɔ̈ɔ̈r jöt de ëmɛn. Yen wɛ̈t ë ka can bɛ̈n tueŋ tënë ba bɛ̈n kuɔny, ka yen Nathaniel Anyɔŋ Aguer, ya raan töŋ de kɔc ye gam, yen ë nyiɛc gɔ̈ɔ̈r apiɛth, ka ba kuɔny në käjuëc wek baai, wek kɔc piŋ ɛn. Yen ka kën kɔn la tueŋ, ka ke wël ke, wël wɛ̈t anɔm. Ni ka ba kɔn tem, ba wël ba ke tɛm tök tök, tök tök, bï raan bï ya dek. Ëna bï ku duɔ̈ɔ̈r thɛɛr de Nhialic yen ka piɛth, duɔ̈ɔ̈r jöt. Ëtɛ̈ɛ̈n, kën kɔc bɔ̈, dhiɛl deet. Yen, kë cɔl duɔ̈ɔ̈r, kë cɔl duɔ̈ɔ̈r, wël duɔ̈ɔ̈r de Nhialic. Ka yen Nathaniel Anyɔŋ Aguer, ya raan töŋ de kɔc ye gam, yen ë nyiɛc gɔ̈ɔ̈r apiɛth, ka ba kuɔny në käjuëc wek baai, wek kɔc piŋ ɛn. Yen ka kën kɔn la tueŋ, ka ke wël ke, wël wɛ̈t anɔm. Yen ka ba kɔn tem, ba wël ba ke tɛm piny, tök tök, tök tök, bï raan ëbɛ̈n bï ya dek. Ëna bï ku duɔ̈ɔ̈r thɛɛr de Nhialic yen ka piɛth, duɔ̈ɔ̈r jöt. Ëtɛ̈ɛ̈n, kën kɔc bɔ̈, dhiɛl deet. Yen, kë cɔl duɔ̈ɔ̈r, kë cɔl duɔ̈ɔ̈r, wël duɔ̈ɔ̈r de Nhialic, ee të yen Nhialic yen ee piany thïn, të yen Nhialic yen ee läŋ thïn, të yen Nhialic wään thɛɛr, të yen ee lɛc thïn, të yen Nhialic wään thɛɛr, të yen ee luɔ̈i thïn, të yen Nhialic, të yen ee miaac thïn. Kɔc wään thɛɛr cï tëëk, ke Nhialic ayuk dhöl në ke dhɔ̈lkë. Na kɔɔr ba Nhialic miɔɔc, anɔŋ të yen miaac thïn. Na kɔɔr ba Nhialic piɔɔny, ke anɔŋ të yen piany thïn. Na kɔɔr ba lɔ̈ŋ, ke anɔŋ të yen läŋ thïn. Na kɔɔr ba Nhialic leec në kë piɛth ë luɔi yïn, ke anɔŋ dhöl yïn lɛc thïn. Ke kakë ka ye thoŋ Jiëëŋ ke mat yiic, ku cɔl kek në wɛ̈t tök, wɛ̈t tök ë cɔl duɔ̈ɔ̈r. Kënë ke të can duɔ̈ɔ̈r luɛɛl thïn, wɛ̈t tueŋ ë luɛɛl duɔ̈ɔ̈r de Nhialic, luɛɛl duɔ̈ɔ̈r thɛɛr de Nhialic. Këde rou kë cɔl thɛɛr, yen thɛɛr ë thoŋda yï woi Muɔnyjäŋ ë kë cï tëëk, wël nïn cï lɔ. Ku nïn cï lɔ acï bɛ juëc kamec, nɔŋ nïn cï kuarkuɔ ke tëëk, nïn cï wärkuɔ ke tëëk thïn, ku nïn bï wo ke tëëk thïn, ku nïn tɔ̈ mïthkuɔ ke thïn, aa nïn wääc. So, kë ba lueel në ëmɛn, thaa ban jam wël thɛɛr ba lueel, ee thɛɛr ye gɔl, ë wään thiɔ̈k, cï man ë 2000, wël run 2000, thoŋdan Muɔnyjäŋ, kën ke kë ban jam thïn. Run 2000, wël ë 2000 thoŋ English, dhuk piny, aba lueel ke ye dhaman thɛɛr cï tëëk, ku gɔl në run 1001, agut cï run tɔ̈ wok thïn, aba cɔɔl ke jöt, ë të yan ke tɛɛr thïn. Ya kɔɔr ba tek thok, thaŋ wään tɔ̈ Bishop Nathaniel Garaŋ Anyieth, ë luɔide, ayuk cɔɔl wään thɛɛr, agut wään bï lɔ mac. Ku be kɔc thok luɔi Nhialic dɔm thok, kënë ayuk cɔɔl thɛɛr ë dhaman cï tëëk, jɔl aa ke tɔ̈ wɔ thïn, gɔl na 2001, agut cï mɛn, ayuk cɔɔl ke jöt. Ee kë yan, ee të yan thɛɛr ë dhil kën. Wɛ̈t ë diäk ke cɔl Nhialic. Nhialic, Nhialic ee jɔŋdït, ke jɔŋdït cuk gam. Yen ayuk gam, ke Nhialic atɔ̈, cï pïïr pïïr yïn ka ye nyic, acïn raan cök pïïr abac. Ayuk le Nhialic ee jɔŋdït, nɔŋ riɛl ëbën, ku cïn athɛɛr bï lec yic. Ku yen ke Nhialic cɔk atɔ̈, ku yen Nhialic cuk gam në ëmɛn. Wɛ̈t ë ŋuan, ee kë cɔl piath, ë thoŋ Jiëëŋ ee kë piɛth, ee kë cï lɔ kɔc, kë cï kɔc nhiaar, yen ka ye Jiëëŋ cɔl kë piɛth. So na ye këdë, ku cï rɔt tïŋ në piɔ̈u ke piath, na jɔku maric, ke në kë yï lueel duɔ̈ɔ̈r thɛɛr Nhialic ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r jöt. Ke piath piɛth en, wala piath piɛth en, ë duɔ̈ɔ̈r dan thɛɛr wään, ke lɔ ye Nhialic tïŋ piɔ̈u, ë Nhialic piɔ̈u miɛt tïŋ. Na ca këde looi kë bï Nhialic piɔ̈u miɛt, kënë ë looi kë tïŋ, yen ë ke kë piɛth, yen të yan piath luɛɛl thïn. Kë jöt, ee kë tɔ̈u wo thïn në ëmɛn, ka loi röt, ke wo tɔ̈ thïn, wala ka ke liu, ku aa jak bɛ̈n në duɔ̈ɔ̈r ë Nhialic door thïn, wala duɔ̈ɔ̈r ë Nhialic door yic ëmɛn, aa tɔ̈ thïn ëmɛn duɔ̈ɔ̈r Nhialic yic. Ke ka, ayuk cɔl ka jöt. Acie rɛɛc, ee ka dhil röt në duɔ̈ɔ̈r wään yic, ku aake cï tɔ̈, ka yuk kɔɔr buk ke thɔ̈ɔ̈ŋ yök awuɔ̈cden. Wek awut ke Nhialic, yen amit athïn, ba ka juëc cä, ba keek lueel, ka yen ke wɛ̈t kuɔny. Kë tueŋ yan wɛ̈t kuɔny, yen amit jam kë cɔl duɔ̈ɔ̈r yiic. Amit gɔl kë cɔl duɔ̈ɔ̈r yiic. An cï duɔ̈ɔ̈r ca lueel wën, të yen Nhialic yen ee piany thïn, të yïn ee lɛc thïn, të yïn ee läŋ thïn, ku të yïn ee miaac thïn, ku duɔ̈n tɔ̈ kenë yïn. Na jam ë duɔ̈ɔ̈r yiic, ke ke cɔl duɔ̈ɔ̈r yiic, kë tueŋ tɔ̈ në duɔ̈ɔ̈r yiic yic. Ɛn ba Nhialic door wään thɛɛr ë Nhialic door, Nhialic ee door ë duɔ̈ɔ̈r yiic. Duɔ̈ɔ̈r yiic yen ee duɔ̈ɔ̈r thïn. Abuk yön ë buŋ de Jɔn. Wël piɛth cï Jɔn yï thiëëc ke gɔ̈ɔ̈r, Jɔn 4, cök 23. Aye lueel Nhialic ee wëi, ku kɔc ye door, bï dhil ya door në wëi ku yiic. Na ba Nhialic door në wëi ku yiic, ke të ye luɔi wään. Cän thɛɛr ke ye wok ke jam në ëmɛn, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr ë Nhialic apiɛth, aa thɛɛr ke cï Yecu Kërtho thou. Ku ɣɔn thou Yecu Kërtho, go thou, ku le rɔt jɔt thou, ku tui wɔ jɔŋdït lɔ jiëŋ në aköl thiërdhïc. Jɔŋdït lɔ jiëŋ, aye woi yiic, na door Nhialic, ke Nhialic aa door në diɛɛr. Diɛɛr ŋeeny ke Nhialic door en na jɔ dït ke, ke wël ye ke ket dït yic, ayï tuɔ̈c nyuɔ̈th, yen ë Nhialic door, wël kë door atɔ̈u. Na cï wɛ̈ɛ̈t piɛth, wala wɛ̈ɛ̈t cï Nhialic bɛ̈i, ku lueel ë man ake dïn dït tök, yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït. Ku ke de yïn wël aye ke yök, wël bï aye nyuɔɔth, yen Nhialic atɔ̈u, yen Nhialic raan adït. Ake dït cï man yïn dït 23, ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛrdan yic, man yï cɔl duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Wala yïn, yïn ë tiëp de Nhialic Yecu, de ye ke, ka ye nyic, ye cɔl nhial tiëp ku jik, yïn acï rɔt gam ë thou në yïn. Wään thɛɛr Nhialic door, Nhialic aye door në duɔ̈ɔ̈r yiic, ku aye door në wëi ku yiic. Ku mɛn, acï rɔt bɛ looi. Can ŋö? Ee na ket kɔc diɛt, ke diɛt ee ket. Diɛt thɛɛr wään, ku tääu en, luɛɛl yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, ka cie kɔc dït ke bï ket. Abï päl kɔc thɛɛr, luel kɛtkï, wala ke bï ket. Ku na ket yen, ke kɔc kï, ka bï tɔ̈ në jɔŋ bï Nhialic. Ke ka bï tɔ̈ në dït, ke ka bï piŋ. Aye rɔt looi wään thɛɛr, ku mɛn acï rɔt bɛ looi, yan luel duɔ̈ɔ̈r thɛɛr wään Nhialic. Yen ka piɛth arëët, duɔ̈ɔ̈r de yemɛn. Diɛt aa ke yïn ke waar yic, yïn dït ket ku waar yic, abï lɔ në piɔ̈u, ku jɔŋ dït bï nyuɔ̈ɔ̈c, ku bä nyic, kë lueel dïn ë yic. Këde rou, yen ba Nhialic door në wëi. Ku man can ë lueel, jɔŋdït Nhialic ku duɔ̈ɔ̈r, ke jɔŋdït Nhialic ye nyic man tɔ̈ kenë yïn. Nyic ye kɔc ë nyic, ee na ke dït, ku cak kë lueel dït ku cak piŋ, ke ye yök yï guɔ̈p. Yïn ë guɔ̈p yök, Nhialic atɔ̈u, Nhialic cï nyuɔ̈th guɔ̈p, cï kë cï bï lueel. Ëna bɔ̈ wɛ̈t piɛth cï Nhialic aa bɛ̈i, ku yïn ke dït, raan nɔŋ ë nyin lony pïu, cï wɛ̈t piɛth cï rɔt lueel ë dït yic, ë rɔt looi, anyic kɔc kɔ̈k. Raan dɛ̈ ë guɔ̈p yök ënɔŋ dɛ̈ dɛ̈ nyuc nyuc ë guɔ̈p, cï jɔŋdït Nhialic cie nyuɔ̈th, ka yïn nyic, jɔŋdït Nhialic atɔ̈ kenë yen. Ku jɔl aa raan dït kɔ̈k, yïn ke nyic ke Kërthanɔ, Nhialic cï nyuɔ̈th guɔ̈p, jɔŋdït Nhialic, ɣɔn cie cï tuɔɔc, ɣɔn cie thou, atɔ̈ kenë yïn, ë rɔt looi. So ka ye wok ke nyic, wään thɛɛr kɔc ke duun ë wëi ku yiic. Ku mɛn na yök kɔc ke duun, ke bï raan ë cï man, ku bï raan jat dɔl, ku jɔt rɔt wïc, ba jat de luaak. Kënë ye nyuɔɔth. Jɔŋdït Nhialic aye lueel tɔ̈ kenë yïn, ku ye kɔc kɔ̈k ke nyic man liu kenë yïn. A lɔ lony, ke mäth ba lony aba rɔt nɔm, yïn bï nɔm dɛɛc. Në të dɛ̈t wën ba nɔm yï guɔ̈p. Ku tëtï, nɔŋ të töŋ ca yök, ke wään jɔŋdït Nhialic, nyic ku wään thɛɛr en duun. Yen na cï raan thöŋ luaak, ke raan bï kiɛɛu yɔɔt. Na raan kiɛɛu yɔɔt, ku ciɛɛŋ lony, ka cï raan lony abï nɔm dɛɛc, jɔŋdït thɛɛr wään. Ee yïn ë ŋot ke tɔ̈ kenë yïn. Ë raan dɛ̈ ye kum nyin, cɔc atuk ë nhiɔl, ku jiɛc cïn aa looi lon dɛn cï tïŋ, cï tëdɛn cïn ë juɛ̈ɛ̈r thïn cï lëu buk looi, cän acï raan tïŋ looi ëtök. Ana tïŋ raan ë cïn kë looi ya, ke ye nyic, jɔŋdït tɔ̈ kenë raan. Acie nɔm deeny, ciɛŋ aluaŋ cï yï wïc themën, acie nɔm deeny piny, acie nɔm deeny adït, ye ŋa ye gël, ee jɔŋdït wun cie lony, cie nyuɔ̈th ke ye gël. Jɔŋdït ë ëmën, na thöŋ raan nɔŋ ke kurthi ke ye wei thar, ke tɔ̈u raan thïn, ala raan nɔŋ lel lony lɔŋ tïŋ. Kënë wo nyic, jɔŋdït ëmën, awääc kënë jɔŋdït thɛɛr wään, wɛl ee jɔŋdït, ë mi juëc, Acie disorganize, thok English. Na yïk jɔŋ raan thöŋ ku cɔl awec kurthi thar, ke raan de rɛ̈ɛ̈r thïn, ke jɔŋ acuku gam, ke jɔŋdït Nhialic. De yan jam, yïn duun ë piɔ̈ndu yic, wään thɛɛr, yïn duun yï piɔ̈u, na duɔ̈n yï piɔ̈u, ka ye nyic, cal kënë diɛɛr wën, man can ë lueel, yïn yï piɔ̈u yök, Nhialic acï nyuɔ̈c, agut na ye Kërthanoi, Kërthanoi, wala Kërthanoi, ayek nyic na cï kɔc nyuc ëbën, ku le ŋɛk yïn kɔc miɔ̈c ë lɔ̈ŋ, wël ke lɔ̈ŋ kënë tëë, aye raan ŋic ye ku raan ë bï lɔ̈ŋ bï bɛ̈i. Ku acï jɔŋdït Nhialic cï nyuɔ̈th en bï bɛ̈i, ku acï raan dɛ̈ cï lëu bï nyic, can jɔŋdït Nhialic acie raan bï ye lɔ nyuc, ŋɛk nyuɔ̈th thaŋ dɛn cï juëër en. Yen aye Mary, yen aye jam. Anyï piɔ̈u miɛt, wël yak Bɛ̈nydït jɔny në wepiɔ̈ɔ̈th. Mary wën acï jɔŋdït acï nyuɔ̈th, go le piɔ̈n ye Bɛ̈nydït leec. Ë nyic ŋö? Në kë yen ë nyic jɔŋdït Nhialic acï lɔ tɔŋ en. Tënë kɔc aa ke piööny në piɔ̈u, piɔ̈ndu ayï piööny. Dɛ ye kɔc piööny, ka ke piööny në diɛt jök, Nhialic aye leec në diɛt jök, në kë piɛth luel thïn. Thurɔ Nhialic ye nyuɔ̈th yïn, na këde dï, yïn Nhialic abɛ̈i. Cä bï gääu arëët, këde rou yan wɛ̈t kuɔny, kë can jam tënë ke ye cɔl duɔ̈ɔ̈r ë kɔc ya, këde rou yan wɛ̈t kuɔny, wël ke yan wɛ̈t luel ke wɛ̈t thek, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr ka piŋ duɔ̈ɔ̈r ëmɛn, Nhialic wään thɛɛr aa ye theek, wël Nhialic aa ye riëëu. Na ye Nhialic riëëu, ke wään thɛɛr ku thek raan, raan cie cï gam, ku teek kanitha thok, acï kanitha cie pastor. Ee teek, lɔ thɛny ë piɔ̈u lɛ̈ŋ, ku lɔ ke lɔ tëdɛn le thïn. Ye ŋa theek, yak lɔ Nhialic, na cï yök dhël, yen ka cï theek, ku riŋ ku lɔ ke lɔ. Ku në ëmɛn, acï rɔt looi, na yï kɔc tɔ̈ kanitha thok, ka në gɔ̈k kɛn looi keek. Ku na kueen adï cï lɔ̈ŋ bï en ba thok, alë bï ya kuec ke rɔt wei lɔ̈ŋ raan buɔɔt yic. Kënë woi lueel, riëëu acie yic thek, thɛɛr de Nhialic, ee kuur amääth. Dɛ yen aloi wään thɛɛr, an, den bï loi luaak, ya mat en loi luaak. Ke ka lëu bï loi luaak, kɔc aa lëu bï jam wɛ̈t la tueŋ. Kɔc aa jam wɛ̈t la tueŋ, na luel ke wɛ̈t la tueŋ, kɔc aa rɔt bï kurthi. Mɛn ë thaade, kɔc kɔ̈k, man, abun alëu bï kööl aa ken bɛ̈n bei, ku luel kɔc kënë acï ya cï bɛ ya yic. Ku wään thɛɛr, kööl acï tääu yen alëu bï Nhialic theek, ku cï lëu ba bɛ̈i bï, wään thɛɛr athɛɛk de Nhialic, aye tök. Ee Nhialic lueel yïn bï aa cï Nhialic tök, ke ɣɛn atök. Yïn ye Nhialic aa ye riëëu, ba door ëtök, ku cï be maar kënë jɔŋdɛ. Ba në ëmɛn, ke Nhialic yen ayuk door, ku ë nɔŋ jɔŋdɛ duɔ̈n tök. Na ca Nhialic gam, yïn cï nɔm wëu, yïn kɔɔr jɔŋde wëu, ku jɔŋ duɔ̈n wëu ku muk, ee Nhialic töŋdan. Ayuk le wään thɛɛr aliu, raan ë nɔŋ käŋ, raan ë ŋɔ̈k, raan ë rap, bï na ye raan töŋ lɔ̈ŋ luaak, ku acïn jɔŋdɛ ɛn tök. Ba në ëmɛn, ke raan ë wëu, ke raan ë jɔŋde, raan ë dɛ̈t ɛn tök nɔŋ jɔŋde. Ku wëikɛn jɔ pïïr, aa pïïr Nhialic, lueel në Nhialic nɛ tök, ku ayek ka liu wään thɛɛr. Ba thök, ke wään thɛɛr, kanitha dai, ke tɔ yïk duɔ̈ɔ̈r Nhialic, wo ke raan cï Nhialic tääu tueŋ, cän ë Nhialic lueel, wala ë Baibol lueel, cak raan ŋän wenïïm yak riëëu, wala yak jɔl a tueŋ në riëëu. Kɔc dït tɔ̈ tueŋ në kakë Nhialic yak yek riëëu arëët. Ku në ëmɛn acï ke bɛ riëëu. Aye youth, ye raan jɔ liec, ku lueel abun këde ka lueel, wɛ̈ɛ̈r ë nɛn pen Baibol. Wek mɛn ë muɔc nhial, yï jɔ liec acï röt piŋ kën abun bï ye thaar. Youth acï röt piŋ kën abun bï ye thaar. Raan bï lɔ yök ë pen Baibol, acïn kë bɛn ë gam raan ŋäät nɔm acï bɛ riëëu. Ku acï kɔc dït kɔ, acuk ke bɛ riëëu kɔc dït tɔ̈ në wɛ̈t Nhialic yic, acï raan ke bɛ piŋ. Ku wään thɛɛr aa yök riëëu rin, na bɔ̈ raan dït, ke lɔ raan dït ka wëi. Ku mɛn, raan dït ëbën cä ŋic cök, na tïŋ en ka le ke raan dït ka wëi, ku le ke mɔny tëde kënë ëbën, ku aliu, kɔc juëc ëmɛn aa wään thɛɛr ë James Gërëŋ Anyiɛth, wala Bishop Nathaniel Gërëŋ Anyiɛth. Acï raan ŋic yen ye raan wun nɔm, dhil yen ë tënɔm, ku ayï wɛ̈t Nhialic acï nyiɛɛi lueel. Ke ka ɣɛn ke jam, ciɛɛŋ thɛɛr, wala duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, wään ë Nhialic door wään thɛɛr cï tëk, yen ka pen ë duɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n ëmɛn, Nhialic kënë wek, ɛn ke Nathaniel Gërëŋ Anyiɛth. Kɔc tueŋ, raan tueŋ lɔŋ acuk yen minit ke 7, raan tueŋ lɔŋ, raan ba cɔɔl ëmɛn acuk yen minit ke 7. Lakin kɔc bï jal bɛ̈n ke cök alë, anɔŋ limit time of 5 minutes, 5 minutes. So, agut cï tënë, ke raan cï jam, cä piŋ röt nhial, ë raan ë kɔc muk wɛ̈t nɔm. Ë raan ë kɔc muk wɛ̈t nɔm, raan ë jam nɔn ade ke yen, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr dɛn wäär yen ka piɛth. So, wek kɔc ke manë, märku röt ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr wäär ë, can duɔ̈ɔ̈r thɛɛr wäär anɔŋ ka piɛth ke, ka ke ŋiɛc cï rɔt kueen. Agut cï tënë, ke raan ba cɔɔl, ë raan ë kɔc ke duɔ̈ɔ̈r jöt, raan ë kɔc jiëc wɛ̈t nɔm. Yen ë gurum ë tɔ̈ cïn riɛl cam. Raan töŋ de keek abï bɛ̈n, ku raan töŋ de keek bï bɛ̈n anɔŋ minit ke 7 yadë. Na cï raan ë keek bɛ̈n, ku cï minit ke 7 cï ke lueel, then ke kɔc kɔ̈k buk ke bɛ cɔɔl alë, abuk ke jɔ yen 5 minutes, 5 minutes. So, you are welcome. Kɔc daai ëbën, du luk, du luk mony thaar, kɔc kony wɛ̈t, kɔc jiëc wɛ̈t nɔm. Wek cak loor ëbën, wek cak muɔ̈th ëbën, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ŋɛk mïth leec. Rin cän raan ë cɔl Tabitha, apiŋ Joseph Bul. An Yecu Kërtho gam ke Bɛ̈nydït. Kë bï wɔ jam thïn ëmɛn, ee wɛ̈t cï bɛ̈n nhial, wɛ̈t ë jam ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r jöt. Ke akën kɔn lɔ në baŋdiɛ̈, në biäkdiɛ̈, ka kaar ba them, ba guiɛɛr në kɔc nïïm, kɔc daai ëbën, ë yen wɛ̈t, ba guiɛɛr kɔc nïïm ye jam dï, ku ye lueel dï, ku ye ŋö kë thïn. Ba gɔl ë duɔ̈ɔ̈r. Duɔ̈ɔ̈r ee lon yen Nhialic lɛc nɔm, ku bï kɛ̈ɛ̈r nɔm, ku bï piɔ̈ɔ̈ny, ku bï lɔ̈ŋ agut cï lon yen ee kaar thïn, ee yen ke duɔ̈ɔ̈r. Ë thɛɛr, ee kë cï tëëk, ee thaŋ cï lɔ, kë cï rɔt looi në thaŋ cï tëëk. Yen ë ka aŋɔny ke thuɔŋ jäŋ, aŋɔny ke thuɔŋ jäŋ, awën ë wël rɛɛc bï ke ya wɛ̈t tök. Ku ayï käŋ thɔ̈ɔ̈ŋ aya, yen ë ka, yen ë ka. Piath, piath ee kë cï rɔt tiit, kë cï ŋiëër looi, kë cï ŋiëër lueel, ee yen ke ya këpiɛth. Në aŋɔny ë thuɔŋ jäŋ aya, ku ë lɔ kenë yen ë ka. Na thɔ̈ɔ̈ŋ këdäŋ ëmɛn, nɛn kë thɔ̈ɔ̈ŋ, ka luɛɛl në acol, yen ka bäär, na piu. Dɛ̈t bä la piny, ee kë jöt. Kë jöt, ee tënë mɛn, kë tɔ̈u mɛn, wala kë loi rot mɛn, ee yen ke kë jöt. Yen, aya yök ka cä ke guiɛɛr kɔc nïïm, raan kënë acï lööm, cï të cï piɛ̈n keek. Ku ke abï jɔl raan ë bäk yiic, ka yɛn raan ë raan kɔc jiëc wɛ̈n. Ku kë yan wɛ̈t jai aya lueel ënë, duɔ̈ɔ̈r jöt, yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r wäär thɛɛr. Ku ke abï kɔn raan ë kë yan ë lueel duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth, anɔŋ kë kaar ba kɔn tääu kɔc nïïm. Raan juëc acï jam, le wään thɛɛr, ku acï ke ye luur, jɔŋdït lajik, ye kɔc nɔm, kɔc ye ŋiëc luur, ku në kaar ba kɔn tääu kɔc nïïm. Anë ka piɛth kuɔn cï ja bɛ̈n ëmɛndɛn, Nhialic aye raan aye yum ye piɔ̈u, ku Nhialic ee raan aye lɔc. Ana duɔ̈ɔ̈r kanitha, ku cï Nhialic lony nyuc guɔ̈p, ke yï maŋ cin. Cä la raan tɔ̈ yï lɔ̈ŋ kan ba maŋ gät ke kuc. Cän yïn, yïn cï jɔŋdït Nhialic acï yïn lɔn. Ku ye nyuɔɔth yïn cï piɔ̈u thɔ̈n Nhialic du door. Nhialic acï guɔ̈p ya door ku nek baŋ wan ba ya riöl ku lueel raan, ɛn awoi, awoi kɔc kï. Ɛn abï riɔ̈ɔ̈c, an cï bï lony, ku an cï bï yiɛ̈n. Lakin na cï lony yen jɔŋdït ë Nhialic, ke yen ka ye wek kɔc kɔ̈k tïŋ ke ye thök, kɔc kɔ̈k aa ye lony, abï ke, ka ke thöny, abï ke woi, wei ke wei ke wei ke wei kanitha. Kënë aya lueel, yen, Nhialic aye door ë piɔ̈u ëbën, ku yen ke duɔ̈ɔ̈r tɔ̈u ëmɛn. Dɛ̈t bän jam thïn, ai jam lueel, kɔc cï ke duur ëmɛn, nɛ̈k jɔŋ dɛ̈t buk lɔ tïŋ. Lakin aya lueel ë wään thɛɛr ka yen jam buk lɔ tïŋ. Cä raan ë lɔ kanitha, ku lɔ ku leel lɔ. Na bï mɛɛn de Nhialic acie tïŋ, Nhialic ayuku yök në wopiɔ̈ɔ̈th. Acïn raan ë wok cï Nhialic kɔn tïŋ. Ku yen ayuku yök wopiɔ̈ɔ̈th, ke yen Nhialic atɔ̈, bï ciëk atɔ̈, raan ë cäŋ wok atɔ̈. Lakin akïn ku kɔn tïŋ. Awään thɛɛr yen kɔc duur, ai lɔ kanitha, ku duur raan. Na cï raan duur ku nɛ̈ŋ kakɛn cï bɛ bï nuan baai, ka lueel ka la dhuk nɔŋ jɔŋdɛn wään kuanden, ala dhuk nɔŋ en, cän ee yen ka ye woi, ku aye yök, ka kë ye tïŋ, ee yen ka de ka kuny ë bei bï ba dɛl ke yiic. Ku yen Nhialic cie tïŋ ënɔɔnë, acïn kë kɔɔr bï ŋic, acïn kë kɔɔr bï bɛ tïŋ, ë cök ë kuɔl akën nɔŋ jɔŋdɛn wään ye tïŋ, raandɛn wään ye woi, ka lɔ ku le lɔ nɔŋ yen. Lakin kë ka ba jɔ tääu ë nïn Nhialic akën ku kɔn tïŋ. Ku Nhialic acie tïŋ, Nhialic ayuk yï, ku Nhialic ee bɛ̈n bï kuɛɛr kɔ̈k awën, cïn raan bï ke yen tïŋ. Ayen abï lɔ në kë yan ë lueel, duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th ke ka cak lueel, wek kɔc daai, acak yɔ̈ɔ̈k dï la yith. Ayen abï lɔ në baŋ yiic, baŋ yan ë lueel duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Kë tueŋ bän jam thïn, ee wɛ̈t Nhialic, wɛ̈t Nhialic acï lɔ në piny thok ëbën. Ku lɔ cï lɔ në piny thok ëbën, Baibol acï geer. Wään thɛɛr Baibol aa tɔ̈u thok kɔ̈k, cïn Baibol ë tɔ̈ në thoŋdan ë Jiëëŋ. Lakin nyin ë ëmɛn, ke Baibol acï geer ë thoŋ ë Jiëëŋ. Ka kɔc dït kuɔ në kɔc tɔ̈ në bɛ̈i yic, kɔc ke kï lɔ në thukul yic, kɔc kï lɔ bï ke lɔ piööc. Lakin acï ke piööc në thoŋ ë Jiëëŋ, ke keek aa Baibol kuɔ ayï ke kueen. Ku yen kënë acï wɛ̈t Nhialic acï cak cup raan ëbën, aku cï kɔc dït, ka cie raan kuën ëtök yen ŋic wɛ̈t Nhialic. Dɛ̈t bän jam thïn aya, aa ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r. Na ka jam në ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r yic, ka nɔŋ ye cɔl duɔ̈ɔ̈r malual. Wään thɛɛr diɛɛr aye ke cak, na cï diɛɛr, na cï ke cak, ke bï raan jäl boor, bï piööc cï bï jäl boor, na ca dït, na ca cak, ku le diɛɛr aa cöök ë piny dum, ke ba jäl yï cök ku lɔ̈ɔ̈n yï dhöl aba ɣet dum, yï lɔ tëde cöök piny ë diɛɛr. Ku abï ke lɔ ku cöök ke piny, ku ŋɛk abï jɔ lööm në löömde, ku jël kɔc lɔ kɔc në pɛ̈i yiic, kën abï dhuk lith, kën abï lɔ të nou ëbën, ku jɔ diɛɛr jɔ ke lɔ piööc. Ku acie raan bï yen bï diɛɛr ke Nhialic dëër, acie raan bï yen bï ke dëër. Lakin nyin ëmɛn, anɔŋ ye cɔl internet, diɛɛr aye ke cak. Internet aliu në thoŋ ë Jiëëŋ yic, lakin alë ba lɛ̈k wek acan aŋic kɔc juëc. So, aa lɔ, raan ë dït aye cak, na cï dït cɔk piny, ka tɛ̈ɛ̈u ɣɔn WhatsApp group. Ku lɔ ku lööm raan ëbën, ŋɛk bï lööm, ku lɔ ku piööc ë kanitha yiic. Ku abï ŋɛk download ë telephone de nyin. Jääth, tɛ̈n ë cɔl jääth, abï këde bï download. Ku na jɔ kɔc duur kanitha, kɔc duur piny Kiryandongo, na duur ke man ye diɛt ke, ka lë bïn ke duur Kenya. Ku ee yen alooŋ tuŋ ë ke bï ke ke cath thïn. Lakin ɣɔn thɛɛr alooŋ alë bï ke wuɔ̈c. Lon cïn ë dit piööc Bor alë bï wuɔ̈c, ke lon cïn ye lɔ piööc tëtï, can kɔc aa wäc yic ya. Ŋɛk lum lumde ku le piööc piööcde. So kënë aya lël aa ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r. Dɛ̈t rɔ̈k ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r ë ya nɛŋ accordion. Ku jɔl a yï thom, ku yï microphone. So kakï, aa ka piɛth arëët, microphone na kër luaak, ke raan tɔ̈ luak thar. Wala wɛ̈ɛ̈t raan luaak, ke raan tɔ̈ luak thar ciëën tëtï, apiŋ kë lueel, ke wɛ̈t Nhialic akën kɔc dak. Ke raan bï raan cï lɔ kanitha, ala baai ke nɛŋ kë cï lɔ piööc kanitha. Ba wään thɛɛr, raan tɔ̈ luak nɔm tueŋ, ku jiɛɛm, ku ye raan tɔ̈ röt ë piny, ka cï kɔc tɔ̈ cin acï ke lɔ piŋ. Aa dɛ̈t aya, yï thom, thom bï jɔ tuany nɔm kanitha ëmɛn, ka ye jɔ cuk ŋic man cï Nhialic bɛ̈n në weyiic. Bï jɔ tuany nɔm, raan bï, ayï jɔ ŋic man Nhialic atɔ̈u man të tɔ̈u yïn thïn. Yïn jɔ piööny ke yïn cï nɔm, yïn cï piɔ̈u dhuɔ̈n Nhialic. Ku Nhialic aye piɔ̈ɔ̈ny ke kɔc cï röt guiir. Accordion da kïn ku dït abï kiɛɛr ke buk jɔ gam wedhie. Ke ŋö dɛ̈t cï bɛ yiëndï, ma ke duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈rdan cï dït acï piath. Wään thɛɛr, kɔc aa piööny bas. Kɔc aa piööny, kɔc aa lëu bï kɔc tɔ̈u kɔc cï nïïm yï lɔ̈ɔ̈r. Wël lɔ̈ɔ̈r thiɔɔk, ke kɔc aa duur bas aya. Ku man dɛn accordion atɔ̈u. Këriëëc ëbën accordion atɔ̈u, microphone atɔ̈u. So ka cïn bï be wɛn wään, ke duɔ̈ɔ̈r cï dït, aya lël yen ka piɛth duɔ̈ɔ̈r wään thɛɛr. Kë dɛ̈t bän jam thïn, kaŋ kïn kɔn thok, ke kënë alëu bä ke yɔ̈ɔ̈k aya. në buŋ në diɛt ke David. Buŋ diɛt ke David yen Nhialic aye lueel yak piɔɔny në bol, ku thom, ku atiliŋ, ka wën yic tur arëtic. So, kɔŋ ye wek ke bɛ lel ë tënë, duɔ̈r jöt yen rac. Ku duɔ̈r jöt ee yen ka piɛth. Nhialic aye door ke raan cie piɔ̈u duɔ̈l en. Kë dɛ̈t bän jam thïn, ee lɔŋ luɔide, ee lɔŋ ë diäär. Wään thɛɛr, luɛk aka cie keek muk në diäär. Ku nyin ëmën, diäär amuk kanitha juëc. Ku kënë yeŋö nyuɔɔth, kë ka ba lueel thïn, Nhialic abɔ̈ raan ëbën. Acie röör kek lueŋ muk, ku acie muthualia dek acï röör muk ke pɛ̈n, can akuc raan cï luɔ̈k. So Nhialic acak raan ëbën ke thum roor, ka diäär, ku jɛn aa röör aa tök. So kënë alë bäk yök në buŋ de Dutuuc. Dutuuc 4, mï kuɛn aba gɔl në cök 36, agut en cï cök 42. So, ee luɔi Tabitha. Tabitha aya lɛ̈k ke kɔc ke Nhialic ake ye keek kiir. Ku yen aye ka juëc kɔ̈k ake ye ke looi kanitha yic, abäk ke ŋot ke la ke kueen, cän thaŋda lɔ ke lɔ. Kë cï ye nyuɔɔth that, diäär adek aa cɔk aca luk keek aya. Ku wään ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr aye lɛl në diäär acï kanitha muk, ake ye cï riɛl. Lakin Nhialic abɔ̈ raan ëbën, acï bɔ̈ raan tök. Ayen, aya le wek kɔc kuɔ, duku këdäŋ, duku kɔc ë dhuɔ̈k ciëën. Duɔ̈ɔ̈r jadidë, ee yen ka cï ja piath arëët. Duɔ̈ɔ̈r jötë, ee piath awä duɔ̈ɔ̈r wään thɛɛr. Ayen, am kɔc tɛ̈n, acan cï thaada lɔ. Wek cä ke leec wedhie. Agut ɛn cï tënë, ke wɔ jɔ piŋ në wuɔ̈r kerou, kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r, ku kɔc muk wɛ̈ɛ̈r nɔm. Ke kɔc tueŋ ke aake cuk aya yɛn mɛni, mony moc ke dhorou lɔŋë, ku mony moc ke dhorou lɔŋ tï. Acie mony moc ke dhorou, mony moc ke 70, mony moc ke 70 lɔŋë. Akek ake cuk ke gam. So, manë kɔc bï ja bɛ̈n aa kɔc cuk ke yɛn, minit ke 5, ku minit ke 5 lɔŋ tï. Akek acuk ke jäl gam manë. So, raan buk cɔɔl, ee raan kɔc muk wɛ̈ɛ̈r nɔm. Yen ka bï bɛ̈n. Ku bï raan kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r bï rɔt juiir ë cök, wek cä ke leec, raan kɔc muk wɛ̈ɛ̈r nɔm. Lulu kedhie, kɔc kuny wɛ̈t, ya kɔc jiëc wɛ̈t. Kɔc daai kedhie, kɔc tɔ̈ ɣöt ëtɛ̈ɛ̈n, kɔc daai biic. Wek ca muɔ̈th wedhie, ŋɛk dï nyinde yic. Rin ca, ɣɛn ë Abraham Aleu Gäräŋ. Agam Yecu Kërtho ke Dulëŋdiɛ̈. Kë tɔ̈ ɣɛn ëtɛ̈ɛ̈n, ë wɛ̈t piɛth cï nyiɛc gɔ̈ɔ̈r, ye duɔ̈ɔ̈r thɛɛr de Nhialic yen ë ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r jöt, wɛ̈t piɛth arëët, ku nhiaar arëët. Ke akën kaŋ lɔ tueŋ, kam Lulu ka bä ke lim, lëu röt bä lɔ në kë ka nyiɛc kek yiic, alëu röt ë ka piɛth arëët, wek ca ke leec. Ke akën guɔ lɔ tueŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ke ka nɔŋ ka cï nyan kääc ke lueel, ka bä ke kaŋ döŋ nyïn ëmääth, wɛ̈t tueŋ cï lueel anɔŋ ke cɔl aŋuai, acïn ke cɔl aŋuai thoŋ ë Jiëëŋ, ee cɔl aŋuai, wɛ̈t ee cɔl aŋuai. Të rɔ̈m cï lueel, aye lueel wäthɛɛr diäär ke cï ke guɔɔk, acïn tiiŋ ë ye tɔ̈ në kanitha yic. Të yök wek rin ye ke cɔl kana ë kanitha yic, acï ke ye raan abac, ke ya raan cï lui arëët në kanitha yic. Wo nɔŋ tiiŋ ë cɔl kana në cɔl Deŋ Nuɛɛr. Ë tiiŋ ke tiiŋ thɛɛr ayuku lueel cï lui, ku acï yen ke rin ke ke ye kana. Yen ayuku lueel cie raan de ke kɔckë, yen ee raan thɛɛr. Aman nyan kääc kɔc thɛɛr ë ke tɔ̈u, agut cï daruka wën ë raan thɛɛr acie raan de ke kɔckë. Wäär ë wɔ duur ë anɔŋ kë cï lueel, wek ke ye duur në bɔl bäth, ku në ye mɛɛn ke wɔ ye duur në thom, ku ya të liim ku kɔ̈k juëc kɔ̈k. Lɔɔr ë tɔ̈, ku ke ye wɔ duur, agut cï të liim ë ke tɔ̈u. Ku ke wɔ ke ye duur në duɔ̈ɔ̈r yiic, ke cie duɔ̈ɔ̈r de ëmɛn. Lɔɔr ku cak tuɛny ɣɔn acï cath nhiac, ke kɔc ka lɔ luɛɛk aŋic ke Nhialic yen ka door. Ku thɔm ku cï riääk ëmɛn ke kɔc ka cï lɔ luɛɛk, cän thɔm acï riääk. Ee kënë ka ye wo ye lueel, yen ë kakë ke cï piɛth, ë kakë ka cï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn abï lɔ në ka bä ke lueel yiic. Kë tueŋ bän jam thïn, ee wɛ̈t ë cɔl nhiëër de Nhialic. Nhiëër de Nhialic yen ke kë bän jam thïn. Wäär thɛɛr Nhialic ke nhiaar arëët, raan aye piɔ̈u lɔ yum, ku bï Nhialic luɔ̈ɔ̈i në nhiëër. Ku në ke thɛɛrkë, ka cïn këde nhiëër de Nhialic bɛ tɔ̈u. Kë tueŋ ë ye looi, ee wɛ̈t ë cɔl kuur de piɔ̈u, kuur de piɔ̈u acath ke nhiëër de Nhialic. Na ye raan nhiaar Nhialic, ke yïn cï piɔ̈u kuur, ke yïn piɔ̈u kuur. Ku na ye raan cï Nhialic nhiaar, ke yïn dït piɔ̈u. Në nhiëër de Nhialic ë wäär thɛɛr, raan ë cɔl Nathaniel Garaŋ aye bishop, ku ke nhiaar Nhialic arëët, ku ke koor piɔ̈u. Na ɣɔn, ke ka nɔŋ raan ë cï rɔt lɔ ruɔɔk ëtök. Na ɣɔn ke lɔ luɔi looi, na ɣɔn cï luɔi lɔ looi, go kɔc lɔ thïn bï nyaai në kueer ben jäl. Na ɣɔn cï lɔ tïŋ në nhiëër de Nhialic, ku raan ke looi luɔi de Bɛ̈nydït, go lueel raan ka bï ŋot ke lɔ tueŋ kënë luɔi de Nhialic, kënë ke ke cɔl nhiëër de Bɛ̈nydït, ku ke ke cɔl kuur de piɔ̈u. Na ye thɛɛr ke man, arëk acï looi ke ɣɔn, arëk raan ɣɔn ade rëër man abac, ku ɣɔn ke thɛɛr, ɣɔn thɛɛr ke, acï bɛ yen ya, aa raan ka cï kɔc juëc acï ke bɛ̈ɛ̈i në biöŋ de Kërtho, cï kënë ka ye wël lueel, duɔɔr thɛɛr de Nhialic yen ka piɛth në duɔɔr de man, duɔɔr de man anɔŋ ca dhiin thïn, ku duɔɔr thɛɛr de Nhialic anɔŋ kääc de piɔ̈u kenë nhiëër. Këde rɔt bä lueel ke cɔl lɔ̈ŋ, kɔc ee ke ye lɔ̈ŋ arëët wäär thɛɛr. Lɔ̈ŋ yen lɔ̈ŋ, kɔc ee ke ye thiëën, yï lë bä thiëën, yï lë bä nïn ke rɔt bɛ̈ɛ̈i bei në yith bɔɔric, ku ye yïn ke lɔ̈ŋ, ku në ëmën, ka cï raan bɛ thiëën tɔ̈. Kɔc kedhie acï Nhialic bɛ nhiaar. Ee kënë ka ye wo ye lueel, duɔɔr thɛɛr yen ke piɛth në duɔɔr de ëmën, kɔc ee ke ye Nhialic lɔ̈ŋ, ke yï nɔŋ nïn kuɔn ke yïn ke lɔ̈ŋ. Këde rou, këde diäk, kɔc aake ye dac bɛ luɛɛk ɣɔn, ee ke cɔl nhiëër de Nhialic, raan nhiaar Nhialic amɛɛn bï aa yen bɔ̈ akɛth. Ku ka ye Paulo lueel, ku lueel, ɛn ye rɔt pɛ̈ɛ̈c tëde gɔ̈m piɛth, miɔc piɛth de Kërtho. Raan ye dɔc lɔ në këdäŋ nɔm, yen ke athiɛɛi tueŋ yen ke ye lööm. Ɣɔn kɔc ee ke ye dɔc bɛ̈n ë kanitha yic ëtök, agut cä abun acie gääu, abun aye yök ke rɛ̈ɛ̈r, ee ke cɔl nhiëër de Nhialic, na cä nhiëër de Nhialic gam ku bä luɔ̈i kɔc, ke yïn ee yök. Ku mɛnë, aye abun dɛ̈ rɛɛc lueel, na këc bɛ̈n ke lɔ̈ŋ acï gɔl. Ee kënë ka ye wɔ ye lueel duɔɔr thɛɛr de Nhialic yen ka piɛth. Na yök raan cï riaak tëmec ku yök abun ke rɛ̈ɛ̈r, ka lɔ piɔ̈u yum, cän cï raan dït yök ke rɛ̈ɛ̈r. Kënë ka ye wɔ ye lueel duɔɔr thɛɛr yen ka piɛth në duɔɔr de ëmën. Dɛ̈t aya, kɔc aake ye rëër në thök de ruɔ̈ɔ̈n, në rëëric, ke këc cï looi në ruɔ̈ɔ̈n acï bɛ̈n bï Nhialic bï lɛɛc, ku në nhiëër cï kɔc nyuɔ̈th Nhialic, aye bɛ tïŋ ku bï lɛɛc bï gäm Nhialic. Ku rëër kënë ka ye looi ayï raan cie Kërthiano, ku raan ë Kërthiano ka ye mat, ku kanitha ee weŋ aye bɛ̈ɛ̈i bï ku jɔ ya mïth juëc kɔ̈k, ku bï kɔc rëër ke kɔc mit piɔ̈ɔ̈th, ke kɔc nhiaar, bï kɔc aa kɔc nhiaar Yecu keek kedhie, ku yï kɔc nhiaar Yecu. Ee kakë mɛnë ka cï röt bɛ looi, ee timetable, ku timetable acie looi raan ëbɛ̈n, aya idarin ku jɔ ya kɔc kɔ̈k ke ka ye looi. Kënë ka ye wɔ ye lueel, duɔɔr thɛɛr de Nhialic yen ka piɛth, aye kɔc ke nïïm määt kedhie. Wɛ̈t dɛ̈t aya, kɔc ee ke ye bɛ̈n luɛɛk kedhie, na bï kɔc luɛɛk, ku cï cök ke lɔ̈ŋ de miäkduur, ku cï ke gɔl, ke yïn cï cath, acï bɛ këm. Yïn ë cath ke lɔ̈ŋ cï thök. Ku na läk kɔc, ke yïn ë kɔ̈ɔ̈c, ee ke cɔl nhiëër de Nhialic, raan nhiaar Nhialic, amɛɛn bï nɛ̈ŋ kë dhiit thïn. Kakë ka bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. Këde rou bä lɔ thïn, ee wɛ̈t ë cɔl cɔt. Në cɔt yic ke Nhialic acï kɔc cɔɔl në käjuëc. Ku cɔt cïn kɔc cɔɔl aa ye cɔɔl paandun bï bɛ̈ɛ̈i në cieŋde. Ɣɔn cɔɔl Paulo, ee cɔɔl ke ye kɔc nɔ̈k, ku ka cie piɔ̈u bɛ wël ka nɔŋ kanitha de köölë. Në cɔt yic ke manë, atek thok acï gäk arëët. Kɔc cï ke cɔɔl, aa ye ke thok bɛ tek, ku ka cï cɔt cɔɔl ë keek, acïkï waan, ku ka cï ke pei acï ke lɔ looi. Na tek thok yic, ke kɔc acï ya bɛ̈n, ku ye lueel, wo ye wun, ku wo ye kɔc cï Yecu ke cɔɔl, ka ka cï piɛth kenë cieŋ de Nhialic. Na tek thok yic aya, kɔc acä jam, wo ye kɔc ke wun, ku wo ye kɔc ke wun. Raan ë cɔl Paulo, ë cï kɔc yɔ̈ɔ̈k, kɔc juëc ke cï ke yiic tëëu, lueel kɔc, wo ye kɔc ka Apolo. ku lueel kɔc wo ye kɔc ke Paulo, ku lueel kɔc wo ye kɔc ke Kaipa, ku lueel kɔc wo ye kɔc ke Yecu Kërtho, go ke thiëc cï Yecu Kërtho cï tek yic nadë, kënë ka tɔ̈ në buŋ de Korintho ë tueŋ, cök dït 1, cök thiin 11 agut 16. Yen wek kɔc cï lɔ në ke wuɔ̈r juëc ke yiic, Yecu Kërtho acï kɔc bï luɔ̈k në wuɔ̈r, ku acï kɔc bï luɔ̈k në ke diocese juëc, ke buk piɔ̈nde looi, buk gam. Kënë ka ya lueel ë määrku röt në cieŋ thɛɛric, ku buk bɛ tɔ̈ në Nhialic cin, ke wo nhiaar Yecu, ku buk cɔ̈t cïn wo cɔɔl buk looi. We cak leec në piŋ cï we piŋ, an bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n. We cak muɔ̈ɔ̈th ëbën we baai, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈ny de thööc, ku du luk kedhie, ku du gɛɛr, ku raan muk löndan thaar nyuɔɔth, ku wodhie, we cak ke loor ŋɛɛn ë nyin deec. Aku nïïm tɛɛr ke rou, man kɔɔr ŋɛk ë yic de, we cak ke loor ëbën ëdë. Kɔc daai në ɣän wääc ke piny nɔm kedhie, we luɔɔr keek, we määth keek, we luɔɔr keek arëët bäk tɔ̈ në luɔi piɛthdan yic. Këde rou, aa rin cä, ɣɛn ë cɔl Samuel Col Tɔɔr, ë gam Yecu Kërtho ke Duluɛŋdiɛ̈. Ke yen bɛ̈n, ku yen cɔl rɛɛc tënë, ee wɛ̈t cï rɔt kuöc gɔl arëët, të lëu ba lueel aya, go wɛ̈t acï kuöc gɔl. Yen adï cï gɔl, ee duɔ̈ɔ̈r jöt, ë Nhialic thöör thïn ëmën, yen ka piɛth, në duɔ̈ɔ̈r wään cï tëëk. Në ŋö? Na kɔn käŋ tïŋ ŋic ke rou, yï kë jöt, ku kë thɛɛr, ke kë ye wo tɔ̈ thïn, ee kë wën ë yakë jöt. Ka ya tïŋ acïn kë wo dhuɔ̈k ë thɛɛr. Të ban ke kɔn bɛ̈i nïïm thïn, ee kɔc ɣɔn ë duur thɛɛr, kɔc ye lueel ke ye duur thɛɛr ye ke yï ŋa? Ku päl kɔc ë teek wo keek ëmën, kɔc ɣɔn ë duur ye ke yï ŋa, ke ba kɔn lɛ̈k week. Kɔc ɣɔn ë duur, ba guɔ bɛ̈i të cieŋda yic, ke wo Jiëëŋ, Jiëëŋ Bor, yen ke ban kɔn jam thïn. Aa ke kɔc ɣɔn ma yï lir piɔ̈u, kɔc ke ma yï Mayɔm, kɔc nɛ̈ŋ ya Tem, ya Leer, aa kek aa luel keek ëmën, acïn kɔc kɔ̈k tɔ̈ wok thïn, kek aa jiɛɛm wok keek. Ke yek looi, na cï kɔc ke ke Nhialic bɛ̈n, ku buk jiɛɛm kënë keek, ke ka bɔ̈, da buk door Nhialic, ku cï duɔ̈l ke Nhialic cie tïŋ guɔ̈p, ku cie jam looi, ke keek aa jël, ku dhuŋ ë Mayɔm de cök, ku dhuŋ ë Atem de cök, ku dhuŋ ë Dɛɛm dhuëëŋ thïn, lɔ ŋɛɛ le riɔ̈m de nɔ̈k, ku lɔ ŋɛɛ le waar miɔɔrde. Ke ka kɔc jiɛɛm wok keek ëmën, ke ka ye wën mäth cäk ku nyiëër ëcä, ke ka yek lueel keek, ke kɔc ke Nhialic ŋic door në wëi ku yith. Kënë raan wën cie lueel Nhialic aa door ɣɔn në wëi ku yith. So, na lueel en, yen duɔ̈ɔ̈r thɛɛr arac, ke thɛɛr bä kɔn ŋic ye thɛɛr rou. So, raan wën acï jam në thɛɛr ye wään yï 2000, lakin Jiëëŋ acï Nhialic gam wään 2000, Jiëëŋ acï dɔc gam. Jiëëŋ acï gam ë dhaman cï mɛɛr rët, dhaman ɣɔn bï yï raan ë cɔl Heshbon Show, yen ke tï gɔl Jiëëŋ ke cɔl Nhialic ë tïŋ, ku yen ke tï gɛm kɔc juëc, ku yen ke tï bï raan ë cɔl Deŋ Datɔŋ. So Macuɔɔr ë thoŋ Jiëëŋ acï piööc arëët, Deŋ Datɔŋ acï piööc arëët, lakin Jiëëŋ akën wär Nhialic aŋot akën ke bɛ̈n deet. Ke yen ke cï Macuɔɔr bɛ̈n jam ke kɔckë, abï mïthken ke lɔ piööc. Kënë yen ke jɔ wo tɔ̈ thïn man ke cɔl duɔ̈ɔ̈r ëmën ke duɔ̈ɔ̈r jöt. Mïth ke ka piööc kɔc dït ëmën jiɛɛm wo. Anɔŋ ka thii ba ke kär wei, ka cï ke lueel kɔc tueŋ wën cï jam ke kɔc kony wär ye lueel në yic dɛn tɔ̈. Aba ke nyaai amääth, raan tueŋ cï jam, ee yic thiëëk de diɛt thɛɛr. Diɛt thɛɛr, yes, acï lëu ba lueel ka cï thiëk aa thiëk yiic arëët. Kuan ë döŋ jɔ tök, ke yic thiëëk, ke cak keek na, ku jɔkï wo bɛ̈n deet na ke wo Jiëëŋ, ke kën akɔɔr buk gɔn tïŋ. Ayen duɔ̈ɔ̈r ëmën ayen ë thiëëk. Duɔ̈ɔ̈r ëmën, ayen dit cak ëmën ku yöök yïn ëmën duɔ̈ɔ̈r tɔ̈u yïn thïn. Ku diɛt ɣɔn ke ciɛk awɛɛc ke ku nɛŋ run kedï, ku jɔkï bɛ̈n yök. Kën akɔɔr buk gɔn tïŋ, atɔ̈ ke wɛ̈t tɔŋ wek kën. Na cak ë thiɛɛk dit, ke dhaman ye jɔt bï ne piɔ̈ɔ̈th bï ja bɛ̈n yök, kɔɔr ba kɔn ŋic ëmën, anɔŋ dit ë jam ëlë. Alueel raan tɔ̈ ë lueel juäc bä duɔ̈ɔ̈r ku meliŋda. Ë den cï yï thiëk, acie ëkööl ɣɔn ku yök ku ëkööl ɣɔn. Ka raan duɔ̈ɔ̈rdan ëmën cï yï thiëk. We baai, lëu ba lɛ̈k wek kɔc piŋ duɔ̈ɔ̈r ëmën athiëkic. Në ŋö? Wo nɛ̈ŋ kuɛɛr juëc yen wël ye ke ke wo yök. Wo nɛ̈ŋ kuɛɛr juëc ye diɛt ye ke ke wo yök. So, amɛn, alëu ba lɛ̈k wek aya. Dɛ̈t ba kär wei. Ë jamden yic, ënɔŋ kë jam youth, yen ka rɛc kanitha, man jiɛɛm wo. So, alë ba lueel yen wɛ̈t acï rɔt kuɔ̈c lueel, kɔc cök kanitha piny man jiɛɛm wo, aye youth. In 1989, ɣɔn cï piööc cï riɛl ë wɛ̈t Nhialic, acï päl ë kɔc ŋuɛ̈n cin, ku youth atɔ̈ wut, ke tɔ̈ ɣɔ̈kken yiic. Ku acïn të yek bɛ̈n yök, na bï raan luɛɛk acïn yök, kɔc ŋuɛ̈n aa röt tääu wɛ̈t nɔm. Gokï nyuc piny, ku cak dɛ̈t cɔl jɔ liec, awu, bɔ̈ ke rin ke lɔ̈ŋ, kënë acï youth acï bɛ̈n mat kanitha yic. Youth, awu kɔc thii, aa luɔi de looi man. Kek aa piööc wɛ̈t Nhialic, aa piööc, aa kony kɔc dït piööc wɛ̈t Nhialic, aa kony kɔc piööc ë diɛt, aa kony kɔc në gän de bɔ̈, bï bɔ̈ bï ke wɛl në thuɔŋ jäŋic. Ee youth ka looi yen, acie ke kɔc ŋuɛ̈n ɣɔn. Ku ja kɔ̈k juëc kɔ̈k looi youth kek, alë ba lueel youth, acïn kë riëëk ë kanitha yic. Raan ë teer, ee ya raan cï tïŋ kënë ke wäc, yen ke raan në kë ye tɛɛr. Kënë alë ba lueel aya, dɛ lë ba kär wei adë. Alë ba lueel yen Jiëëŋ, ee kën Nhialic deet. Jiëëŋ aa kën Nhialic deet. Dɛ̈t kën ke Nhialic deet, ee kë yïn bɛ̈n ëmën, ku bïk lueel akën tïŋ ku jäl dhuɔɔr aluɛɛk, kënë, ee kë bä ke ŋic. Kɛn kën lɔ kɔn lɔ puɔ̈nydic, awu kë yen nyuɔ̈ɔ̈c ɛn tënë, ke dɛ ba lɛ̈k wek ëdë. Ɛn dɛ̈ cï wän mäth Abraɣam lëu, cï lɛ̈k wok ëmën ee lueel ɣɔn thɛɛr, Nhialic aa ye miɔɔc, na ye thou ruɔ̈ɔ̈n, ke wo nyuc piny, ku rɛ̈ɛ̈r kɔc. Wek ɣɔn ye wok rëër, aa ke yok ke bï ku cam kueek ke kööl, ku mɛn, kek aa cï kanitha ke jal nyuc piny, ayen ka buur lɛɛr thukul ke wek ɣɔn ye ke cam, wek ɣɔn ye ke cam ë dhaman, ayen ke mïth abɛɛr, aye ke tääu thukul yic, ayen kɔc niɔp, aye ke kony, aye ke wek ɣɔn ye ke cam ë kööl, ë yiit awu kööl akër ke ka cuk ke wel aya. So ëmënë, yïn raan dït Abraɣam alëu, miɔ̈c aŋot ke tɔ̈ kanitha yic, miɔ̈c apïïr, ake miɔ̈c ke cï wɛl në kuɔny, acï wɛl ë ŋic, ee tääu kɔc nïïm, acie bɛ tääu kɔc gup mɛn jiɛɛm wo, kënë aca bɛ̈ɛ̈r aya. Ka bï jal lɔ puɔ̈nydiɛ̈n yen bɛ̈ɛ̈r ëmën, awu ke yen cɔl rɛ̈ɛ̈r ëköölë. Yen aba kɔn lueel ë thoŋ de English, awu thoŋ de kɔc ë piööc, ee ke cɔl seniority, kanitha dɛ yic. Seniority, alë ba lueel ë ke dït, bï dït, bï ya yen ye bɛ̈ny nhial arëët, bï ya raan dït, yen kë riëëc ëbën looi, bï ya raan dït yen wɛ̈ɛ̈t, raan dït yen ka piööc dït, raan dït ka la kɔc lëu në bɛ̈ɛ̈iken yiic, ee kë yok looi ɣɔn. Ku kënë, të yök Jiëëŋ en acïk yök Nhialic yic, të lek ye bɛ̈i, ee cieŋdan Jiëëŋ, cieŋdan Jiëëŋ, ke wo Jiëëŋ wo kën kɔn bɛ̈n kanitha, raan dït yen ke ya bɛ̈ny. Raan dït yen ke kɔc jääm, ee cieŋdan Jiëëŋ kën. Ku da ye Nhialic yic man jiɛɛm wo, ke käk Nhialic acï tɔ̈u aya. Yen ke ye jam mïth thii bɔ̈ na duɔ̈k ë pën, ë mak thiëër. Cieŋ de Nhialic ayen raan ëbën ë ca bɔ̈, raan ë ŋic aye looi. Ee kënë alë ba lueel aya, ke cɔl seniority, yen ka ba lɛ̈k wek ke yen wɛ̈tdiɛ̈n de ye köölë. Na ye ɣɔn, ke mɛn ciɛɛr acï lëu bï kɔ̈ɔ̈c, ku wëët kɔc dït, ke man tɔ̈u ku wun atɔ̈u ku jɔ jam, ke lueel yen ë kë ŋic, kën ka liu cieŋda yic. Acï Jiëëŋ acï jɔr, buku bï kanitha yic. So kën kë wek baai, yen ka ka ba lueel wo Jiëëŋ, ke cɔl seniority, akɔɔr buku jɔr kanitha yic, ku leerku tëde Jiëëŋ, buku mar ka ke Jiëëŋ yic, ku bï kërë Nhialic, ka ke wëi ke Nhialic ke bï döŋ kanitha yic. Man jiɛɛm wo, abun acï ke ya lɛɛr kanitha yic ke kor, raan ë lɛɛr raan cï ɛn, ŋoot run ke 20 lëu lɛɛr kanitha ku le kuën ku le bɛ̈n ke abun. Ɛn an lë ba wëët ë këdiɛ̈n cï Nhialic cï nyuɔ̈th ɛn, ka man piööc acï piath acï bɛ cï ɣɔn. Kɔc ɣɔn piööc, anɔŋ ka juëc ke riir keek. Na lɔku luɛɛl ɣɔn, piööc ë Bishop Nathaniel, alëu bï ya yen raan töŋ muk Bible paan Bor, ku bɛ̈i kɔ̈k acïn yic Bible. Ee kënë cie yic, cie rɔt looi ɣɔn, Bible acie lɛɛr wut. Bible acie lɛɛr tooc ke le deŋ tueny. Bible aye yök paan raan dït wek Nhialic, ku man atɔ̈ bɛ̈i kuɔ yic, atɔ̈ jiɛɛu kuɔ yic man jiɛɛm wo, ee nyuɔɔth wɛ̈t Nhialic acï lɔ biic. Ɣɔn thɛɛr, ke piööc akuc, raan acï bɛ̈n piööc ɣɔn ee raan töŋ kɔc ɣɔn. So na jɔ piööc, ka cï buk piööc buŋ de Jɔn, Jɔn de wël piɛth. So na piööc, ka nɔŋ kë jam, go wɛ̈t ya riŋ, ku cieŋ në wo yiic, na ɣɔn jɔ wëët, go jal lueel, lueel wɛ̈t ë tɔ̈. Alueel na ɣɔn ke wɛ̈t jɔ riŋ, jɔ riŋ, jɔ riŋ, jɔ riŋ, jɔ tëëk, jɔ ya tëëk kurthi thaak riŋ, Adam ka wïïl kɔc, aa kɔc ɣɔn kakë, aa kën Bible, aa kën kë deet yic. Ku mɛnë, acïn raan lëkë be kën lueel, na ku cï en ka thiëëc raan në ŋö kɔc piööc wɛ̈t Nhialic, acï juëc. Raan nɔŋ acï lueel, ke piööc piny de Barkadhal. Lueel yen, miäk ku jakï tɔŋ piny ke ke ja wiɛɛi thok nhial, tɔŋ aa ke ja wiɛɛi thok, ke ja ŋiɛc Yecu acï ja thiëu ëbɛ̈n. Kë ye kɔɔr ku geer ë ja, ee kë jam thok ë tɔŋ, ku luɛɛl luɛɛl tɛ̈n ku tɛ̈n. Yen ka ye lueel, na jakï tɔŋ piny ke pɛɛi ke miäk, ke Yecu ajɔ bɛ̈n. Ee kënë ye yic, le ke cï wël kɔc wään thɛɛr piööc, aake nɛn kɔc juëc ke ye piööc, acän acïn raan nïm piööc. Ee kënë alë ba lueel ya, yen raan ë lon, lon de thaar, acï thaar, acï lueel cï thaar dït thok, ku ɣɛn anɛŋ piɔ̈u ba ke kɔckë, ke cieŋ thɛɛr ba ke mär cieŋ jöt de Nhialic yic. Cieŋ jöt de Nhialic amit arëët cï man wën cï nyan kä jam ku yen woi nɛn ke piɛth ke duɔ̈ɔ̈r. Ke cɔl thom, ë na gut en, ku jɔ piŋ, bï kɔn gut yiic, ke yïn rɔt jat nhial, na ciɛk nɔm dɛɛc, ke yïn deet nɔm cï Jɔŋdït Nhialic nyuc ë piɔ̈u. Ke cɔl thom aliu ɣɔn, ku cï David lueel, thom dït ye yïn bɛ̈n. Ë thom ye looi biök, acie looi biök, ee looi, ee ke cɔl kɔ̈k dït man jiɛɛm wook. Alë ba lueel, ka juëc ke Nhialic ke liu, ku kɔ̈k ke yok ke maluɛɛk, ke wo Jiëëŋ acuk ke nyaai luaak. Ɣɔn ke wo Jiëëŋ, wo ke ye thurat ke yï Mary, yï Moses, aake ye ke thuur aya tïŋ dhaman ɣɔn. Ku aye lɛɛr, aake ye ke thuur luaak, but wään cï kɔc kuën, acuk bɛ̈n tïŋ, ke wo ye kɔc ke ECS, wo kɔc ke Anglican kënë, aliu doctrine ku ye acuk ke nyaai, tiam ke rac në madiäk, aya diäk tënë, tök tënë ku tök tënë ku tök cï le kënë acuk nyaai, yeŋö kënë? Ee ke ye cɔɔi, ë thiëëk de wär Nhialic acï ja deet, ye wär Nhialic ye buk looi dï, yen ben piath. Kënë alë ba lueel ya, raan thaar acï kɛ̈ɛ̈k kënë ɛn, yen wek kɔc ke bäk ya kɔc cin ku mac ku thäp, ya kɔc cin ku lok tueŋ, lok tueŋ, ku wek kɔc ke, Nhialic ke thɛɛr ayï ke waan wei, ke thɛɛr ayï döŋ wei. Alë ba lɛ̈k wek ke thɛɛr acï ke waan wei, lok ka jöt yiic, ke cieŋ de Nhialic. Nhialic aye lueel acie dhiɔp, ku da lueel ku wo dhut thɛɛr, ke yak kɔɔr lueel Nhialic acï dhiɔp ëtɔ̈ɔ̈r, ku Nhialic acie dhiɔp. Ee jöt ke mɛɛn, ku be bɛ̈n ke mɛɛn, ku bï ke mɛɛn, ku bï ke mɛɛn. Seniority, yen ke ya lueel nyiɛɛu kanitha dɛɛc ku we Jiëëŋ, ku bïku ë cieŋ jöt de Nhialic, yen raan ëbën, yen lääu, yen tik, yen abun, yen moc, yen abun, yen meth, yen wëët. Ee kënë atɔ̈ në buŋ de Luk, Luk 22, cök 26, aye lueel, dïr abï aa cän, ku cän abï aa tueŋ, cän ka bï dïr. So we ca keek leec arëët, we kɔc ke Nhialic daai, ka ke ka ba ke nyaai kanitha dan Jiëëŋic, ku buk lɔ, buk bɛ̈n kanitha yen raan ëbën, yen lääu, ku buk seniority buk nyaai, we ca ke leec, rin wun wa ku Jɔŋdït lɔ jik. Tënë agut cï tënë, ke raan ë kɔn muk wɛ̈t nɔm, yen ka ba cɔɔl. We cak muɔ̈ɔ̈th ëbën we baai, we cak lor rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Rin kɛn ë cɔl Acol Col Ajak, ë raan kɔc kuny ëbɛ̈n. Toc, ku Dugɛɛr, Luluk, bï kuny ke wën nɔm, ku kɔc bï wën nɔm. Ke ya kën gɔl atueŋ ë kakï yiic, ka ye wën kai le wën le. Amin. Aye nyan kai ë kɔc juëc wɛ̈t aye lueel. Aye lueel ënɔŋ piny ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r. Ku yen ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r, ka piɛth ke duɔ̈ɔ̈r ke runë atɔ̈. Ka ke wään thɛɛr, dhamandan wään tɔ̈ wok run wään thɛɛr, ka piɛth kuɔn ke duɔ̈ɔ̈r aye ya lɔ̈ɔ̈r. Ku ayakë lueel ye lɔ̈ɔ̈r atueny, lɔ̈ɔ̈r ayeŋö yen ye tueny, ku lɔ̈ɔ̈r ayeku tɔ̈u luaak, lɔ̈ɔ̈r acie tɔ̈u. Ku yen aye lueel cak thom de ŋuɔɔk, cak ca dhiau. Ee bï dhiau raan ëbën, acie bï dhiau raan tök. Ku yen akodium ke runë, ee ya raan tök yen ye gut luaak, luaŋdït ëbën ee ya raan tök ɣɔn thɛɛr. Ee raan ëbën yen ye gut, aca gut, aca yup, aca yup, ca cin dhäär ke yïn cïn ku be ŋɛɛ bɛ̈n. Bä ku be ŋɛɛ yup, ku jäl, acie këdït ye mɔ̈ɔ̈k piny, acie kën paan yïn raan, ee kën kanitha yic. Yen kë ya lɛ̈ŋ wek aya lueel, wek kɔc ke duɔ̈ɔ̈r jöt. Yak le wun bäk we tääu wek puɔ̈th, yen wek buk we tääu we nïïm, na bɛ we tääu we puɔ̈th ëmɛn, ke we we yïn kɛr wei, yen we buk we bɛ̈ɛ̈i tueŋ, ku buk la tueŋ. Dɛ̈ŋ ya, ee kë ye cɔɔi riëëu, ayek lueel ë cï riëëu, cï jɔ bɛ̈n ë run, riëëudan wään thɛɛr. Riëëudan wään thɛɛr, paan abun, aye raan yök, paan abun ake ye ke kuɔny. Kuɔny ku paan abunic aya mat ke riëëu. Yen abun wään thɛɛr, na cïn kë cam, ke paan ŋɛ, ku paan ŋɛ abɔ̈ cɔɔŋ, cɔɔŋ, cɔɔŋ rap, ku yïn keek, ku camkï ke. Ke ye kuɔny kony keek kënë. Dɛ̈ŋ ya wut ke paan abun wään thɛɛr. Ku cïkï ya ka cïkï ya, ka kɔc aa kurut ë yï lai, ku lɔ ku bï noon, ku buku yï keek, agut cï bï ke lɔ nhial. Dɛ̈ŋ ya, aye kɔc ke kɔc jiëc wën nɔm ayek lueel. Yen jɔk, ayek lueel ye wok ka wään dor yï maŋök, ku yï tɛ̈n. Ku ya leer, ku yï ka thɛɛr, ka wään thɛɛr. Ŋiɛckï jɔk guɔ̈p, yen jɔk apuɔ̈ckë. Wek cä kek bï gɔ̈k. Jɔk akuɔckï wek yök jɔk acuk cuɔp roor, acïn jɔk ŋiɛckï, ana bï ëmɛn yen jɔk ka cï raan nyuɔ̈th, raan amɛ̈thkï. Yen aya lueel acïn jɔk du wek mïth ke paanda. Kë loi rot, ee yen kë ye cɔl löŋ ka tɔ̈ wok thïn, ku pälkï kënë jɔk acïn jɔk tɔ̈ wek yök jɔk acuk cop wään thɛɛr. Ba lɔ në käkë yiic, ke yen, ɛn raan kɔc kony wɛ̈t, ku wɛ̈t nɔm ë jam ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr ë Nhialic, yen ka piɛth duɔ̈ɔ̈r jöt ëmɛn. Yen wɛ̈t acï ŋiɛc gɔ̈t. Kë yɛn lueel acï ŋiɛc gɔ̈t. Ba lɔ në käkë yiic, ke wään thɛɛr, raan ë cɔl Col Mɔŋ atɔ̈. Ke Col Mɔŋ aye la cam ŋaap ke wënde. Ka ye jɔ cam, ke cie bɛ liep yic, cän ŋaap ayï nɛŋ ka thii kɛn awënde thïn, ka ye wënde le baba në kɔm, ka le mɛnhdiɛ̈ palɛn. Luel da cam, aluel wërë kɔm cï nin. Abï jɔ piŋ ayï cuk kɔm yïn, abï jɔ tïŋ yenyin. Yen, we cäk abï gɔ̈k, ya luel këdun, we bï ciët kɔm yen. Këdun abäkï jɔ tïŋ wenyin. Acäk bï be piŋ weyïn. Yen kë loi rot, dëŋ ya. Ba lɔ në käkë yiic, kë tueŋ diɛ̈ tënë, ee kë ye cɔl piööc. Na luɛl en piööc, ë ka yak lueel wën piööc ë jɔ bɛ̈n në ye run yiic, piööc wään thɛɛr, piööcdan wään alääu, akënë miɛn. Piööcda acïn kë ye cɔl idara, wëlë kɔc ka wën ke ye kɔc tɔ̈u, ke kɔc ka wën muk luak. Ama raan muk youth, mat piny yï jɔ wël ye Sunday, raan awut tɔ̈u ke nïïm nhial. Nyin ëmɛn na jɔ rɔt kanitha yic, ku le yen kë bï rɔt lɔ nhial, amïnë ke cɔl, amïnë piööc nhial. Ka luel kara ye rɔt jɔ jɔt ku buk jɔ le ba nɛŋ piööc nhial, ca lëŋ ŋa? Acïn raan ca lëŋ en, ku acïn idara ca lëŋ en. Yen mɛn na luɛl en idara, ke kɔc ka wun muk, ë raan wun muk thul luak. Yen yan luel ya, piööc ëmɛn acï miɛn arëtic. Acï cien piööc wään thɛɛr, raan ya piööc yïn rɔt jɔt luak, luel yen miäk, ama Sunday aba piööc. Ke yïn jɔt rɔt, ka gɛm raan ku na miäk, ke Sunday aba ku buk piööc. Acïn kë rilic. Mɛn piööc acï cɔk koor nyin, ku yen wɛ̈t Nhialic akɔɔr bï puɔ̈u piny nɔm. Acïn kë ye wok ëbɛ̈n miɛn nyin, acie këda, ee kë lɛɛr bï Nhialic. Yen acïn kë bï wok ëbɛ̈n miɛn, ye kë lueel piööcdun yen piɛth, piööcdan wään thɛɛr, yen ka ya jɔ piɛth, aya lueel bäkï wo nïïm tueŋ. Dëŋ ya, ee kë ye cɔl kur piɔ̈u ba lɔ ke keek. Na luɛl ɛn kur piɔ̈u ŋic akɔ̈ ba lueel. Kur piɔ̈u wään thɛɛr, aye raan piɔ̈u ruɔ̈m, kë tök ë yen. Ku nyin ëmɛn acï cïn kë ye cɔl kur piɔ̈u, kë ca tɔ̈u mɛn ke ye cɔl adït piɔ̈u, mɛn jiɛɛm wok thok. Ana në kë thiindun tök ayï, ke yïn kac, ku mat kën raan dɛ̈ŋ thïn. Ku wan kë thiindun aŋö kɔc ale kë thiindu të tïn kë dït raan dɛ̈ŋ. Yen ëmɛn na miaac raan ëmɛn jiɛɛm wok thok. Ka lueel raan kara ya col abï kɔc aa mɛl ka thii kɛn kë. Ajɔ guɔl abiɔɔr kɔc cɛ këdu ekën yïn raan, yïn raan dɛ̈ŋ. Yen aya lëu wën, këduɔ̈n ë run abäkï jɔ tïŋ wecin, acuk bï bɛ lɛ̈ŋ wek piny. Yen miɔ̈cdan wään thɛɛr. Atɔ̈ ke lääu, acïn kë ye cɔl kur piɔ̈u. I mean, acïn kë ye cɔl dït piɔ̈u, kënë tɔ̈ ye kur piɔ̈u. Yen mɛn aya lɛ̈ŋ wek, wek kɔc ke duɔ̈ɔ̈r, de ye mɛn bäkï wo nïïm tueŋ. Ku buk lɔ wo ke din tök, din jam ku lueel, wo bï dhuk ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, duɔ̈ɔ̈r jut acuk bï kɔɔr, ku ɣɛn acï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n. Bɛ̈ny de thöc, Lugɛɛr, Dulu, Dumuŋ de Thaa, ku jɔl a ba daai ëbɛ̈n, we ca kek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Kë ban jam thïn në ëmɛn, ë biäk de kë cï kuöc gɔ̈ɔ̈r në ye wɛ̈t tɔ̈ wɔ thïn ye college, wɛ̈t ye jam ë duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, yen ë ka piɛth awär duɔ̈ɔ̈r në ye thɛɛrkë, duɔ̈ɔ̈r jöt. Ke aŋot akën guɔ lɔ në puɔc yiic, ka nɔŋ ka thii kaar ba ke jany nyin, të nɔŋ kɔc ka wën cï ya jam. Anɔŋ wɛ̈t cï lueel në wän mäthda, bɛ̈ny Alëu, cï jam wën ku lueel yen, duɔ̈ɔ̈r thɛɛrdan wäär, Biöŋda, ku cï cath nhiany bï ka yok yup. ku duɔ̈ɔ̈rda acie riääk. Ku nyin ëmën thiënë, ku cï piano cï riääk luaak, ke kɔc acï dur, kɔc acï bɔ̈ luɛɛl, wɛ̈t aya jai. Akɛn gam. Yen akɔɔr buk yiic lueel, yen ë duɔ̈ɔ̈r jöt, piano bï ke ke jadid, wäär thɛɛr kɔc ke dur lɔ̈ɔ̈r yiic, can yïn raan kɔc thɛɛr, akë kɔɔr bï në support, ë can ye gut lɔ̈ɔ̈r wäär, piano man acï gut. Atɔ̈ kën, piano ku cï ca lɔ off, acï duɔ̈ɔ̈r acï lui, kɔc aa ŋot ke dur, ku ŋot ke system lui connect ala bï ŋot ke lui. So wɛ̈t akɛn gam. Dɛ̈ŋ de rou, aluel acï kɔc bɛ thiëël aya. Thiëël wäär thɛɛr aluel kɔc aake thiëël, ku nyin ëmën thiën kɔc acï bɛ thiëël. Ku thiëël agak arëtic. Anɔŋ cathedral ke Kiryandongo. Thiëël agak thïn aye looi, yen ke cɔk ë lueel kɔ̈k yiic. Ku kɔc aa ke tïŋ ke lɔ thïn aa kɔc ke youth. So kënë aca ye gam aya. Aya luel kɔc aa ye thiëël. Të yan atiëŋ thïn. Kënë adhil tɔ̈. Am ja bɛ̈n ka cï yiic. Duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, ku duɔ̈ɔ̈r de ye mɛɛn. Ke lɔŋ ca lööm ke ban jam thïn, ë biäk de piööc, piööc thɛɛr yic wäär, jɔl a piööc de ye mɛnë. Na jam ke ye cɔl piööc yic, ke piööc aca bï luel ke gäk yic arëët, can aŋicku wedhie, ku ë ka thii bä ke jany nyin thïn, kek abä ke jany nyin. Në piööc yic, ke piööc de wɛ̈t de Nhialic, wuööcden në biäk thɛɛr wään, ku jɔl a biäk de ye mɛnë. Wään thɛɛr, ke piööc aa riric arëtic, ke an, cɔl riric, raan aye tap, ke cath, alëu bï guɔ jäl ëtënë, të cït Pakëër, ke lɔ Panyagoor në yecök, ku kë le piɔ̈ɔ̈c ë wɛ̈t de Nhialic ë Baibol. Në thɛɛr wään, ke ka juëc ke piööc aake riric, ku nyin de man thiɔ̈në aya ke tïŋ acï lääu arëtic. Cï man jam ɛn, raan kuɔ̈c guɔ̈p, ku raan ku cɛɛn guɔ̈p, ku acï dhil yöök në ye lany yic. Ku kë cɔl yen ca lëu rot, ee duɔ̈ɔ̈r de ye thaar, ku në ye thaar, ku wɔ cï nɛn ka juëc ye wɔ ke wɛ̈t de Nhialic cɔl abï, abä ke kueen nyïn, wɔ nɔŋ internet, ayen jam, na kɔɔr bä wëët yïn wëët thïn, yïn wëët wɛ̈t de Nhialic. Wɛ̈t de Nhialic acï nɔm lääu në ye thaar, acï be mac arëtic. Wɛ̈t de Nhialic acï be mac arëët, raan acie bɛ lui suffer, raan acie bɛ gum. Bï cath ëtënë, ke lɔ në ɣän mec. Na kɔɔr bï wɛ̈t de Nhialic wɛɛt, ke ka lɔ live, ku wëët, alëu bï jam ë adäŋ në TV yic, ku alëu bï jam në radio yic. Kɔc kɔ̈k aa wëët në cär yɔu, në cär yöt, ke ka kac röt looi, aa lääu, ku wään thɛɛr aa riric arëtic. Du piööc ë tap, abï ja cath yecök, ku të be lɔ nyuc thïn akuc alë. Du piööc aake cie kek door në ye duɔ̈ɔ̈r de ye thaar. Raan bï wɛ̈t de Nhialic bɛ̈n piööc, ee ye cath nɔmde. Na cï luak yök ë ɣöör ke ka nin, na kën e yök, ke ke ben nɔm jäl akuany ë ka riric, ku nyin de ye thaar, ku jäl ëmën thiɔ̈në, ke luɛl ë ɣɛn alɔ ë kem kɔ̈k ku yiic. Ku cï piŋ ë raan abï wɛ̈t de Nhialic bɛ̈n piööc, ka gɛndiɛ̈ aye thiëth të kuɔi, ajindiɛ̈ aye thal të kuɔi. Ɣöndiɛ̈ acï thiëth, ana bɛ̈ɛ̈i alë, yuk ciën ke waak atɔ̈. So, an bï bɛ̈n ku waak, ku tääc, ana ye miäk dur kan loi lɔndiɛ̈, ku jäl diɛ̈ dhadu transport diɛ̈, abï ke tïŋ, ku thɛɛu ënë, acïn transport. Kɔc aake cie cath në riɛth, ku acïn ajëla, ku ka cïn raan ye raan ruai, käk aake dhil tɔ̈. Në duɔ̈ɔ̈r de ye mɛɛn cï ya, ke ka juëc aya ke tïŋ ke cï röt geer thïn, anɔŋ ka piɛth arëtic. Wään thɛɛr ke raan ë youth acie wëët, aye lueel ayen ë raan cï tääu ke ye jäl wal yic, ama ë raan cï yen ye scholar, yen ke raan bï wɛ̈t de Nhialic wɛɛr. Ku nyin de man thiɔ̈n cɔk bä mɛn thiin de Sunday, ku nyic kë lueel, ke ka kääc, ku lueel wɛ̈t de Nhialic ku piŋ. Ku ɣɔn Nhialic akënë gam raan ëbën, ë kënë atɔ̈. Ku nyin ë thaar ke Nhialic acï gam në raan ëbën. Kɔc diäŋ kën gam, aa yï Nhialic ayï ŋoot ke yïk piŋ. Ku kë yï Nhialic lueel ayïk piŋ. Na jɔl raan lɔ cïn yïn ben Nhialic de kuany cök, ke ka cie, acï be ciɛ̈t man thɛɛr wäär. Kɔc ke Nhialic aake ye ke nɔ̈k në wɛ̈t de Nhialic. Kɔc ke Nhialic aake ye ke cop, aake cie ke cɔl rɛ̈ɛ̈r në lueekic yiic. Ku ë biäk de piööcden ë kënë. So piööcde ëmɛnë aya gam ke piööc piɛth arëtic. Akuany cök apiɛth. An cïn të mec ban ɣet thïn. Wël thii cien ke bak bï jany nyin ë lɔŋ de piööc, kek aa kakë, ya lɔ piööc de ëmɛnë apiɛth arëtic. Yen ka ye wɔ tɔ̈ në internet nyin, buk wɛ̈t de Nhialic buk wɛɛt. Yen ka ye wɔ tɔ̈ në cär yöth, kɔc kɔ̈k aa wɛ̈t de Nhialic aye wɛɛt. Yen ka cï nɔm lääu, në ŋen raan lɔ tëden, luaŋden den duur thïn. Na cï ŋen ke Nhialic yen lɔ door, ke ka cï raan yï pën, yïn lɔ tëdun le yïn thïn. So wɛ̈t de Nhialic alääu në ye thaarë awär tään thɛɛr ɣɔn. Wɔ ye duur në podium, ku wan ee ye lɔ̈ɔ̈r, le tuak tuak, wël cï lɔ tuak tuak, ke ka duurë, ku nyin ë thaarë, wɔ ye duɔ̈ɔ̈rda yök dɔm arëët, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr wäär, acie, okay, duɔ̈ɔ̈r youth, acie ya yï diɛɛr ke rou, ama diɛɛr ke diäk, ku nyin ye thaarë youth anɔŋ time den yen duur, ke cï nɔm lääu arëtic. So wek ca keek leec, aya luel wek kɔc thɛɛr wäär, duɔ̈ɔ̈rdan ye köölë, yen ë ka piɛth. Acan wɔ ye duur abï raan jal, wël ayum arëtic. So wek ca keek leec, abï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, kë thiin ëma bɛ̈n jany yen kan. Shukran. Raan cɔl Gabriel Garaŋ Akuei. Ku kë tɛ̈ yɛn tën, ee ye wɛ̈t cï gɔ̈r. Ye cuɔ gɔ̈r jik apiɛth cï mɛnde, ku ka nhiaar cï gɔ̈r ya. Ku kë yan lueel ke gɔ̈r ya, yen kë daande na käŋ atɔ̈ ka ban ke lueel. So liɛm arëët, të nɔŋ group, ba puɔl, ba käk lueel, ee yen. Ke kë ban kaŋ jam thïn, kë ba kaŋ nyaai, ee kë cï nyankäi cï lueel, ku acï wänmääth ba wën dhuk piny. Kënë acïn të dïït ban nyaai thïn, but ba nyuɔɔth nyin. Na dek yen atɔ̈, ku ka cie, ku acïn kë dïït cï guɔ teem. Ee kë cɔl internet. Internet mɛn yen wo social media la ye thïn. So anɔŋ të kë thiin tɔ̈ tën. Anɔŋ kë ye cɔl gurbal, gurbal ayen yï. Ku anɔŋ kë ye cɔl nyöŋa, ayen dhïïm ë këdhëm. Ku ka ku cï, kë cït kënë ku cï kɔ̈k piɛth. Na dhïïm kë cï kɔ̈k piɛth, ke wasaka, amɛɛr kë duɔ̈m ja dhïïm ë jiëŋ ke tanu, gurbal cï kɔ̈k piɛth, ku ye yïn ke ŋeer ya la thïn. So, ë wɛ̈ɛ̈r ë cɔl internet ama social media, ee bɛ̈n ë dhamanden ku acïk pïl kɔ̈u. So, ku ayïk ba lueel bï ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic yiic. Na ja tïŋ, ke wɛ̈ɛ̈r Nhialic awën anɔŋ ë ŋeer, wɛ̈ɛ̈r social media. Cï man social media, ka juëc kɔ̈k cï kanitha ke lui involve, ku aa jal wël ye, ku ja kɔc juëc kɔ̈k aa lui involve. Ku aa kärɛc ayek la tääu social media against our killing. Ë kanitha da, ke jiëm kanitha da kakë, aa wɛ̈ɛ̈r Nhialic ba la thiöŋ yic. Ke yen tënë social media ca tïŋ, ke däŋ, ke däŋ, nɔŋ kë kuny kɔc dït yen man. Wɛ̈ɛ̈r Nhialic ku cï lueel tëë ke cïn social media, ë ka tëŋ. Yen kɔn cie Nhialic ëbën tɛɛk, ku cɔc aleer lina bei. Acï bɛ̈n lɔ ɣɔn, ku social media aliu. So kënë aba nyuɔ̈th nyin ya tɛ̈ɛ̈n. Ku ba jal lɔ ke cï ka nɔŋ dɛ̈ŋ ya. Kë ye lueel ayïk lueel yen, man kɔc acie ba cath arëët. Kɔc aa nïïm aɣac yök, kɔc aa wɛ̈ɛ̈r Nhialic jam wɔ looi, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r. Ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic ë bï nɔ̈k, acï Yecu Kërtho lueel yen, raan gum këdië, abä riɔmde ya yök. So yïn cath arëët, wɛ̈ɛ̈r Nhialic ayen cath arëët. So dupiööc aa cath arëët, kë ke tëë wɛ̈ɛ̈r Nhialic piny. Na ca cath arëët, na ye kɔc aa cath arëët ɣɔn, ye ke luɔi kɔɔr Nhialic kën. Acï wɛ̈ɛ̈r Nhialic acïn raan dɛɛk ba jal lueel yen anyin bä ɣaa yök, am wël cï aa lueel kaarë, kën atɔ̈ ya. Ee yen, ka ja bɛ̈n wɛ̈ɛ̈r yan, ë kënë kuɔny nɔm, wɛ̈ɛ̈r cï gɔ̈ɔ̈r. Kë tueŋ ban jam thïn, ee kë cɔl miöc. Miöc wan yen ye looi, cït të kɔɔr Nhialic en, aye luɔi, aye cu looi cök, cït të kɔɔr Nhialic en, dhaman ɣɔn. So, ku man, nyin ë man thiöökë, acï tɔ̈ ya. Jɔl guɔ ɣoi, na ye raan lueel muɔ̈th Nhial, muɔ̈th kanitha, ë ka kɔɔr cuk arëët bï këden cïn muɔ̈th bï lueel, ku lueel wek cak yen kënë kanitha, ama kɔc, wek kɔc ke Nhial wek cak yen kënë, ku lueel du gäär, gäär piny. Ku na la tïŋ kën, ka nɔŋ piɔ̈u bï këden cï lueel bï nyuɔ̈th kɔc. Ku ka cï tɔ̈ ya, de buŋ Mathayo, Mathayo de 6, gɔc kuɛn cök 3, ba jal agëk tɛ̈ɛ̈n, cök 4, agëk cök 7 bï kɔɔr, yïn ë kuany cök arëët. So, na ye raan miööc, ke ye miaac, në cït cuënydu cï duc anyic cïn cuɛny ciɛɛmdu, aca ba kuany cök arëët ba jal akuëër, anyuɔ̈th nyin ya. Ku miööc ëbɛ̈n man, ana miaac, na miaac akup nyin ëmën thiɔ̈kë. Nyin ëmën thiɔ̈k, kɔc akup miɔ̈c nyin ëmën thiɔ̈kë. Ayïn wëuku bɛ̈ɛ̈i biic, ku jakï poi ke woi kɔc keek ëbɛ̈n. Wël bɛ̈ɛ̈i ke bï jiëp, ku gaam ke tënyic. Ku miɔ̈c nyin Nhialic ë miɔ̈c ë kuaak, bï aa këdun kaam wërou, wërou wën yen. Ayï, wan yen miööc, këduai yï dolic, röŋic apiɛth, ku tääu thïn cï bï tïŋ dhadu ye ŋu kë ca gam. Ku man, akɔɔr ba ya ca tïŋ. So, ëtɛ̈ɛ̈n, ka cie miööc, ka miööc yen Nhialic miɔɔc, acï rɔt wööc man thiɔ̈k, acïn miööc kɔɔr Nhialic. Ku kënë aye wo jam, yen, aŋuɛ̈n dhamanda, të dan ɣɔn ye wo Nhialic duɔɔr thïn. Yen ka piɛth, then cïn, cï të cï we ja duɔɔr thïn man. Acuku lueel, acie man ye man, ku tän tɛ̈ kɔc man, ku acie kɔc tɔ̈ man ke man ke. But ë të looi käŋ thïn man, yen ka manku. Na ye käŋ looi, bï ke looi cï ke ɣɔn thɛɛr. Oh, na ne kärɛc ke tɔ̈ ɣɔn thɛɛr, ma ka ter ke wei. Ku ŋot kë ka piɛth ke tɔ̈, ŋot ke kuany wecök. Ku akën luel ku ai bɛ̈n cï dït, ka thɛɛr ɣɔn, ke ka piɛth. Anyiɛɛi kek abï ke mar wei yadën, kärɛc. Acie yen. Kärɛc yeku wɛ̈ɛ̈r Nhialic, ye ŋeec ke cä wä döŋ nhial, ku cɔk apiic ala piny. So, ku bï wa, wël buk dhil, ku bï wathaka bï döŋ ë nyɔŋ aɣec, ku bï pïu piɛth, bïk lɔ ŋadï, bïk lɔ ke kuɔn cuk adhil, ku bï wɛ̈ɛ̈r Nhialic bï dek ke piɛth, ku cï bï dhil ke cï kɔ̈k piɛth. So, aya luel wek kɔc, man ë jam, ku luɛlkï duɔ̈ɔ̈r, duɔ̈ɔ̈r cï dït man apiɛth. Nyaaikë kɔ̈k thïn, acuk lueel kɔc adhut thɛɛr, wok ala dhut thɛɛr, but nyaaikë kɔ̈k thïn, ku buk cath ëtök, wek cak leec. Ai, wek cuk bɛ lor. Agut cï tënë ke kɔc cï jam, cïn wɔ ke döŋ, raan tök, ku lɔŋ kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r nɔm. Ku na cï thök raan tök, ke kɔc ke rou kɔc bï summary dɛn jäl looi raan tök lɔŋë, bï wɛ̈tdɛn bï jäl guur, ku raan tök lɔŋë bï wɛ̈tdɛn bï jäl guur. Ye manë, ke raan ba cɔɔl ë raan ë kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r nɔm, yen ka ba cɔɔl bï bɛ̈n. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thööc, thööc, du gɛ̈ɛ̈r, ku raan de thaar, kɔc cï guiir kedhie, kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r, ku kɔc kuɔny wɛ̈ɛ̈r, kɔc daai në ɣön mec, ku kɔc daai në ɣön thiɔ̈k, wek ca kek muɔ̈ɔ̈th në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Amin. So, kɛn kën gɔ ɣet, kɛn raan jam tënë ɛn ke Mary Ajur Awan Piɔ̈k, an gam Yecu Kërtho ke du Bɛ̈nydït. Amin. Rin kɔ̈k. Rin kɔ̈k yen ke, ɛn ka ye cɔɔl Peter Piɔ̈k. So, ai rin thii yen ke raan cɔɔl të wën rïïr rin thïn. Aman kɔc tök piny de Kiriandongo, ɛn ke Peter Piɔ̈k Ajur acï dac piŋ. Akën atɔ̈ ya ke wek kɔc cï guiir wedhie. Ke ɛn kën go ɣet, kan lim kɔc tɔ̈ në wɔ nïm tueŋ man yen ye thööc, bï ɛn gam dhaman ban ye ka cïn ke ba keek lueel, ke ɛn lääu. Wek kɔc ke thööc, pärkï ɛn ba ka cä lueel. Aiwa, wek cak leec arëët dïït, cän cak ya pär dhaman thiin cït kënë. Kɛn kën go lɔ në ka cä yic yadäŋ, ë ka ye wël cï röt kuöc lueel kek aa ba ke kɔn cök piny, ku ba jäl lɔ në këdiɛ̈n cath ɛn thïn yic. So, wën cï ke kuöc lueel acäkï piŋ tɔŋdu piööc, Abraɣam alëu, ke cï lueel wën, ku lueel wään, lueel ëmɛn tɔ̈ wɔɔk në cieŋ jöt yic, thïn yen kɔc thïn ë liu. Ku yen anɔŋ gurum ye cɔl In God We Trust. Yen ee raan töŋ tɔ̈ në ye gurum kënë yic. Ku gurum ayen wɛ̈t ë Nhialic aye piɔ̈ɔ̈th thïn, ayen kɔc thïn thïn akuɔ̈c. Tɛ̈dɛ̈ŋ ye yen kënë acï bï ya kënë raan ëbën jam kë cï bɛ̈n ëmɛn, ee ŋɛɛn ë nyinde. So ke yïn yɔt piööc, aya tïŋ yïn kɔc bä wo yiɛc roor, yïn kɔc bä wo dhööt ë thɛɛr. Na la ben yadɛ̈ŋ, ke nɔŋ wɛ̈t cï rɔt kuël lueel tɔŋ Mary Acol Col. So wɛ̈t aya kɔɔr. Aya kɔɔr cän ba cök piny. So cök de piny ke. Abäkï piŋ yadɛ̈ŋ tɔŋ Nathaniel Ajam, në jam cïn jam riëëu de Nhialic. So kën Mary Acol abuk yök apäl ku abuk ba yök ë le ciëën. Në jam cïn jam në riëëu de Nhialic, acï jam wään thɛɛr, wɔ ke riëëu Nhialic arëët dïïtë. Ku ka ya tïŋ ëmɛn, wɔ la kanitha, akën acï kɔc la të la jiŋ de Nhialic, ke raan athany ë piɔ̈u, ku le të la jiŋ. Go kën aya tïŋ, yïn raan wën cï jam riëëu aliu, abï ya këdu yïtök, acï bï ya kënë raan ëbën, akën atɔ̈ ya. Ɣɛn abï jɔ lɔ në ka cä yic, ka ka cän kek tën wëër ë göör, ya duöör, duöör thɛɛr yen ka piɛth në duöör jöt. Ku tɔŋ ɣɛn ka ya lueel wɛ̈ɛ̈rdun ë kuöc göör. Na ye ɣɛn adï ka cï göör le, duöör jöt yen ka piɛth arëët awä duöör thɛɛr. Ke yen kë cï göör ë ya kë cï göör ku ba jɔ gär piny ya thok yadäŋ. Ka ben wek ya tïŋ man duöör jöt, yen ka piɛth awä duöör thɛɛr abuk tïŋ kë ye cɔɔl dak de piɔ̈u. Dak de piɔ̈u yen ka buk kɔn lööm. Dak de piɔ̈u akulkulde abäär cuk maan, lakin aba tɛm kɔ̈u, ago raan awun naŋ nyin, raan naŋ yic abï piŋ, ku raan naŋ nyin abï daai lon ben ye tɛm kɔ̈u. So, ee kënë abäkï tïŋ në buŋ de Jɔn, Jɔn cök dïït 6, yïn bï ciir aba gɔɔc në cök thiinë 19, ku la kɔ̈ɔ̈c në cök 24. Kë jiɛɛm ɛn thïn ëtɛ̈ɛ̈n acä bï bɛ kueen, acan dhaman cï gäm ɛn acï kuur arëët dïïtë. Kë jiɛɛm ɛn thïn ajam në baŋ de Thoma, raan ɣɔn ye cath ke Yecu, yen ee ye raan töŋ de 12. Ku yen ɣɔn dɔm Yecu ë tök en ë dutuuc. Na ɣɔn cï Yecu la dɔm ku piëëtë, ku be Yecu be rɔt bɛ la jɔt në thuɔɔu yic, go lueel Yecu, akï röt jɔt, na kën wär de thiit kën ŋïm na nyin, ku cuɔɔk acin, ke yen acä dï gam, yan, akï rɔt jɔt, ku yeŋu kë cï kën bɛ̈i, ee kë ye cɔl dak de piɔ̈u. Yen ke cök de tän tɔ̈u wɔ wään thɛɛr, ku luel an, Nhialic atɔ̈, ka luel kɔc kɔ̈k kën gam, ayïk luel yen Nhialic atɔ̈, lakin kë ril arït ë jɔk awär Nhialic. Ka ye jɔk ë kɔɔr tɔŋ yïn ajuëc, ku na ca ben tɔŋ Nhialic, ku thiëc ke luel Nhialic, gäm ɛn ka ciënkë, ë ka gɛ̈m ke yïn. Ku kɔc ɣɔn thɛɛr aake ŋoot ke dak piɔ̈ɔ̈th, ë yen ë luel ë, ɛn abï lɔ kanitha mɛn. Na le kanitha ku cïn kë cï la bɛ̈i ëlë, ë ka buk lueel, ai, aŋuɛ̈n adï cä lɔ tëdiɛ̈n awën can adek, adek anɛŋ thiindiɛ̈n cä la bɛ̈i adɛ̈. Ku jɔk acie këm lɔ yï cin, alëu bï lueel cie yïn ŋɛk kënë, bɛ̈i weŋdun kënë. Ku weŋ yen ka bï la jɔk ë kun ku bï cuet. Ku na ye Nhialic tɔ̈u wɔɔk thïn ëmɛn, ë ka cïn kë ye kɔɔr tɔŋ yïn, ë ba gäm piɔ̈ndu, ku gäm adöt, abäkï bɛ ŋoot ke tiɛŋkï yadɛ̈ŋ në buŋ de Jɔn cök dïït ë 18. Yïn bï ciɛɛr aba gɔɔny në cök 25, agut cï të ben yïn la kɔ̈ɔ̈c thïn. Raan cï jam thïn ëtɛ̈ɛ̈n acakï bï bɛ kueen, ee raan ë cɔl Simon Peter, ee ye raan töŋ de kɔc ke ye cath kenë Yecu yadɛ̈ŋ. Na ye ɣɔn në thɛɛr cï thiök ke Yecu kɔɔr bï dɔm, go röt kuak arït kenë Yecu. Na ɣɔn cï Yecu dɔm, ke mec rɔt roor. Në ŋö? Adak piɔ̈u, gämde acie cä niɔp. Na ye ɣɔn cï Yecu dɔm ku piëëtë, go kɔc ke piëët Yecu, akurut ke piëët Yecu, gokï jam ku luelkï lë, ë raanë ee ye raan töŋ de 12, ku ke ye cath arït kenë Yecu. Go luel, ka cie yɛn. Go raan dɛ̈ŋ go bɛ lɔ thiëc, go lueel, ka cie ɣɛn yadäŋ. Yeŋö kë cï kënë bɛ̈i? Ye dak de piɔ̈u në cïn gämde. Ku na ye thɛɛr kuɔn kë mɛn ke wɔ cï moth, Bible yen kï kënë ayuku kueer. Ku ka cuku tïŋ kë cï ŋɛk looi në cieŋ yiic, ku kë cï ŋɛk looi në cieŋ yiic. So, ke wek kɔc jam ku luɛlkï yen, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr yen ka piɛth. Bible acï gɔ̈r agät në kɔc ɣɔn thɛɛr, ku yen akënkï nyiɛc deet yic apiɛth. That why yen ë nɔŋ kɔc piɔ̈ɔ̈th dak, ku nyin ëmɛnthiinë, Bible acï rɔt ŋic piööc apiɛth cï man wun cïn ë wänmääth jam, ka cï rɔt piööc telephone nyin cï man jiɛɛm wook tënë, raan mec apiŋ wook. Yeŋö kënë? Ee kë cï bɛ̈n nhial, kë wën cï bɛ̈n ke kë jöt. Yen wek kɔc ke ciɛɛŋ thɛɛr, wek yakë yɔ̈ɔ̈k, bäkï në cieŋda yic, buku mat ëtök. Acïn kë ye looi në raan töŋ, na cuk wo cin man, ke wo piööc wɛ̈t de Nhialic wodhie. Töŋ ba bɛ nyaai në ka cï ke lueel yiic wën tueŋ yadäŋ, ee raan ë cɔl Mary, acï jam nyankäi tök baŋ de kɔc kony wɛ̈t. Acï jam ku lueel ë, wok, wek ke yuk wɔ ke wɔ cï jɔk cou. Apiɛth jɔk ye cou ŋö? Ye cou në Bible. Acïn kë ca tïŋ ke cï gam, ku lueel kënë yen ke kënë cuɔu ɛn jɔk. Ë ye nyuɔɔth kënë, wek ŋoot ke wek tök piɔ̈ɔ̈th në ciɛɛŋdun awään thɛɛr yiic. So, Bible yen ke dhaŋ de jɔk, ku Toria yen ke dhaŋ de cɔk, wën mïthië yen ke dhaŋ de dhiëëth. Apiɛth jɔŋdun cak cou, yuk ke cuap ke tëdun ku aliu thïn, dun wo bï be tääu thïn. So, ba bɛ bɛ̈n ya dɛ̈ŋ në jam ye, ka cï bɛ̈n nhial mɛn ka ke liu wään thɛɛr. Wään thɛɛr yen kɔc dur aŋic ku aye Bible, ku duöör coldan yen wɔ ket. Ku nyin ëman wɔ cï naŋ guɔ̈p juëc, wɔ cï naŋ guɔ̈p ka wën ye wɛ̈t de Nhialic piööc, akan aye raan ye kuën arëët ka lëu bï ke kueen yic ëbën. Kë tueŋ wɔ nɛŋ guɔ̈p Mariar buŋë, aye yïn piööc lɔ thukul cï mɛn ku kuc aye yɔ̈ɔ̈u, ke ka ku bën, ke yïn piööc yï raan awun ŋic keek, ku yen na ca ye ŋic, ke yïn bï ja bɛ̈n në ye buŋ dïït yiic. Anɔŋ däŋ ye cɔl lok tueŋ në thuɔŋ jäŋ ëyadäŋ, ee buŋ däŋ ye nyuɔɔth that, yïn bï piëëc, na ca ja jäl, cï man ya yɔ̈ɔ̈u, ke yïn jɔ bɛ promote to P2. P2 abï yïn jɔ bɛ la luel lok tueŋ në thuɔŋ jäŋ, thuɔŋ jäŋ abï yïn ja yööt tëtën në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jiëc. Bï bɛ̈n ciëën ke athöŋ kenë kɔc we tueŋ. Cä raan bä juɛɛr bï juiir apiɛth, na ye thɔŋ acie ke ka cɔl summary. Raan bï summary de ye wunë bï looi, ku raan bï summary ye wunë bï looi. So yen abuk kɔn gɔl në kɔc ke muk wɛ̈n nɔm. Kek aa cuk yen minit ke 7 cï man kɔc wën tueŋ gɔl en ke rou. So raan kɔc muk wɛ̈n nɔm en ka cuk cɔɔl. Ee yen, we cak muɔ̈ɔ̈th wedhie në rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jiëc. Dulu kedhie, bɛ̈ny de thaak, ku jɔl a kɔc kedhie, kɔc cï bɛ̈n bï ke wɛ̈t piɛth ëbɛ̈n jam në ye köölë, kɔc daai, daai ke thïn, we cak lor wedhie. Yen, kë bɛ̈ɛ̈i ënë acie minit juëc ke bä ke ŋadï, ku acie bä kɔc bɛ̈n cuɔɔr roor, but aa wël kë në cï ke luel kedhie ke ka kaar bä ke bï laar yiic. Bä ke laar yiic, that mean, ee kaar bä ke jäl bɛ̈i, ku bä na nɔŋ kë thiëëde cï ya döŋ, ke bä jäl maar thïn. Ku na nɔŋ kë cï tääu nhial, ke ka ca bɛ lueel. Yen kë tueŋ nhial cïn kɔc jam, kɔc aa jam në riëëu de Nhialic, ku jɔl a duɔ̈ɔ̈r yiic. Ke kedhie, na la ku yäk ke yen alë, acïn kɔc jam nhial dëŋ jɔŋdït lɔ jiëc. Yen wään thɛɛr, riëëu de Nhialic atɔ̈ ke thiekic, ku thiëŋ yic riëëu, yen ka yen wek e tïŋ ɣɔn, ë na tɔ̈ abun, ku looi ke kapiɛth, kɛn e tïŋ ke abun ku cɔp mɛi abï tɔ̈ tënou ke ka lor apiɛth riëëu ke raan ë Nhialic, lakin ye manë, riëëu de abun acï liu, yen ka yen wek e tïŋ kɔc ë kɛ̈ɛ̈k abun, ku yen kɔc ë kɛ̈ɛ̈k kɔc wɛ̈t de Nhialic lueel kedhie, yan ee riëëu, yen ka cï liu, lakin wään thɛɛr, riëëu atɔ̈. Ba jam miööc, ke ka ba lɔ, ba yök buŋ de Malakia, Malakia 3, cök 10, yen ka bï në yök thïn. Aye lueel yak kakuɔn kedhie, ya ke gam, gamkï keek, ku kakuɔn kedhie abï Nhialic ke thiëëc, go ya mïthkuɔn, ku go ya pïukuɔn, ku kakuɔn kedhie abï Nhialic ke thiëëc. That is buŋ de Malakia 3 cök 10. Yöŋ ye kɔɔr bï lueel ëtɛ̈ɛ̈n, ɣɔn thɛɛr, tɔ̈u kɔckuɔn dït kën, keek, ë na cï raan taan ye kööl bï miööc, ke cɔl miööc de 10, ee kok arëët tënɔŋ keek. Miööc 10 alë bɛ̈n raan, na nɔŋ ɣɔ̈k juëc ke, ke ka bï miɔɔr töŋ de bei, ku gɛm, lɔ ku cɔɔk, gɛm kanitha yen ë töŋ de kaken ke kërɛŋ käŋ yiic. Lakin ë man kë cï tuɔl, Miööc de thiëër acï liu, alë bɛ̈n raan tök ënë kaken tök ënë yen, ku ka cï ke tek, ku akuc nɔn ade ke ye Nhialic Yekoba, yen ke yïn en ka cït kakë. That's why yen wek ke tïŋ Yekoba de rɔtde, yen ka ye kɔc yɔ̈ɔ̈k de buŋ de Malakia, ku lueel, yak kakun kedhie, ku miööc de thiëër yak gäm ɛn. Ku na cak gäm ɛn, kakun aba ke thiëëc, ke yen wek ke tïŋ ke riääk ëbɛ̈n tɔ̈ në ke ruɔ̈nkë. Acie kɔ̈u pei ë can, because Nhialic ayuku nyɔ̈ŋ, ku Nhialic acuku yiɛ̈n ka cït ka ke piɔ̈nde. That mean, ë miööc ke kënë ka liu, ku miööc atɔ̈ ɣɔn thɛɛr. Këde rou, ku ye këde diäk në kënë cök, ee ke cɔl atek thok, cïn raan tök jam thïn nhial. Ke cɔl atek thok ɣɔn thɛɛr, kɔc aake cieŋ ë kuɛɛr. Tän yen kɔc tɔ̈, ku kɔc aake ye kɔc tök. Na nɔŋ kë bï looi, ke ka looi acïn jur ë thok, ku acïn jur ë thok. Nhialic yen ke wek tïŋ ɣɔn yen ke ke piööc ke kɔc ŋuɛ̈n, cï man yï Nathaniel Garaŋ Anyiɛth, cï man yï Majöŋ Deŋ Mathiaŋ, cï man yï Joseph Akol Gak, ke kɔc ke ŋa lɔ ku thïn ku lɔ community yï ka tïŋ ku ke ka kɔɔr wääc kedhie. Lakin cän atek thok ku ye cieŋ de Nhialic, yen ka cïn ke bɛ̈n a cath ëtök, ku lek wɛ̈t Nhialic lek piööc. Piööc ke abï ke laar ëbën. Acïn raan cï lueel ku lueel ŋadï yïn mony tënë. So yen jäl, ku lɔɔr ba la piööc duɔ̈n aliu, yen ka cïn ke bɛ̈n a lɔ duk, ku lɔ kɔc ke tïŋ abï kɔc ke lɔ nuɛɛr, yanu atek thok, yen ka liu. Lakin ye manë, atek thok acï bɛ̈n, yen ka dɛ̈ŋ en yï ŋɛk kënë kɔ̈kken, ku yï ŋɛk kaken, ku yï ŋɛk kaken, Nhialic yen bï jal bɛ tɔ̈ nɔ. That mean, ee nyuɔɔth, atek thok acï tol në ke ruɔ̈nkë, lakin duɔ̈ɔ̈r thɛɛr Nhialic, kɔc aake tök, ku kɔc aake cïn ke tök. Këde ŋuan, cïn raan de jam thïn nhial, ee ke cɔl nhiëër de Nhialic. Nhiëër de Nhialic, ayuku yök, buku yök në buŋ de Luk, Luk de 6, cök 26. Aye lueel ëlä, yak ke thieei ke kɔc we ciëën, ku yak lɔ̈ŋ në keek ke kɔc we yɔ̈ɔ̈k. Yöŋ ye kɔɔr bï lueel tënë, na ye raan nhiaar Nhialic, ku nhiaar Nhialic, ke yïn ke raan de ku luui yïn kërac, ke yïn riɔ̈c, ku cɔl nhiëër Nhialic cɔk kën yïn, ke na ye raan cï luɔi kërac, ka cï nhiaar ba ciëën. Ku na cï luɔi kërac, ke yïn cï ka piɛth ba lɔ̈ŋ në yen, ku thiëc Nhialic në yen, yïn Nhialic wël piɔ̈u në ye këric, ee ɣɔn thɛɛr ke tɔ̈ yen. Lakin ëmënë, ë na cï raan ku cï luɔi kërac, ke nhiëër de Nhialic cï liu, aye raan lueel, Nhialic ë në raan cɔɔc kënë. Yanu, because acï luɔi kërac, that mean, ke nhiëër de Nhialic acï thou në kɔc yiic. Yen ka ye buŋ de Luk lueel, yak kɔc we ciëën kedhie, yak ke thieei, ku yak kɔc we maan kedhie, yak lɔ̈ŋ në keek, ago Nhialic go ke wël piɔ̈ɔ̈th, ë buŋ de Luk. So, kë cït kënë, ɣɔn thɛɛr atɔ̈ kek, na cï luɔi kërac, thïn kɔc piɔ̈u në keek, ku päl keek. Ku ëmënë, aa piɔ̈n akak ka tɔ̈ thïn. De ban jam thïn ke cɔl bääny. Ke cɔl bääny cï bɛ̈n, në ye thakë, thɛɛr ɣɔn thɛɛr kuɔn ke ɣɔn, ye ŋa në lueel nhial ku luɛl ɣɔn thɛɛr, ë kɔc dït kuɔn yïn Nathaniel Garaŋ Anyiɛth. Na ye bääny ë kɔɔrkë, ke ke de tɔ̈k të pei man, ke na ɣɔn acï ke piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n tääu piny, ku pälkë bääny. Ku yen ka yen ye lueel në buŋ de Mathayo 7, cök 26, aye lueel, acie raan ëbɛ̈n ya cɔl ë bɛ̈ny bɛ̈ny. Yen bï lɔ në cieŋ de Nhialic, ye raan piɔ̈n awär tɔ̈ nhial looi. Kë ye kɔɔr bï lueel tënë, ë na ca bääny ca jar yï piɔ̈u, ku cï käk Nhialic cï ke looi, ke käkë, ke yïn cï cieŋ de Nhialic acï bï kaŋ lëu. Ke ka ke piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n a tääu piny, ku looi ke ka piɛth, ka wën cï ke röt lööm ke bääny, whether ye ke bï cïï, whether ye ke abun, ka ye ke tënou, acï ke piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n tääu piny. Ku looi ke piɔ̈n de Nhialic, wɛ̈t de Nhialic bï piɔ̈ɔ̈c, ku cɔk lɔ tëde tëde. So, ku bääny cï bɛ̈n manë, në ye ruɔ̈nkë, në të tɔ̈ wɔ thïn, yen ka yen ŋɛk nɛn tëde. Ku lueel ama ya bäny, ka yen kanitha kedhie ya bɛ̈n bei. Kanitha ya bɛ̈n bei ke juëc, ya ke lueel ŋö ke bɛ̈n bei. Wäthɛɛr ke tɔ̈, në kanitha juëc ke tɔ̈, ke yï kanitha tɔ̈. Ku manë, kanitha ya juëc, yen ka në kanitha ku kanitha, ke cɔl bääny. Acan ŋɛk akɔɔr bï nɛŋ luaŋde, acan bï lɔ aa bɛ̈ny ë tëden tɔ̈ yen thïn. So, kë cït kënë aa liu ë dhaman ɣɔn. Ku yen ka yen buŋ de James, ka ye buŋ de Jacob, Jacob 4, cök 10, aye lueel, yak we piɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny, ku na cä piɔ̈u kuɔɔr piny, ke Nhialic abï lööm. Të cïn piɔ̈u kuɔɔr piny, ë buŋ de Jacob. Ke yen ë lueel yak we piɔ̈ɔ̈th kuɔɔr piny, that mean aye lueel pälkï ka gɛ̈k piny nɔm kë, luɔi aye Nhialic tɔ̈ paannhial ku nyaai piɔ̈ny de bääny. Ku na cɔk piɔ̈n bääny tɔ̈ kën yïn, ke yïn yïn cï kɔn la nhial. Yen ka cï kɔc dït kuɔn thɛɛr looi. Duɔ̈ɔ̈r yen ke duur, ku piööc yen ke piööc, kek aake kën bääny tääu kenïïm. Na bääny ku cï ke tääu kenïïm, ke ke de kën wɛ̈t Nhialic de kën bɛ̈n, agut cï dhamanë. Lɛc, ke cɔl lɛc, yen acïn kɔc juëc jam thïn nhial. Lɛc atëëkic, anɔŋ lɛc bï Nhialic leec në këpiɛth cï kuɔny yïn, ku anɔŋ lɛc bï rɔt leec në käŋ, në kɔc nïïm kedhie nɔn adë, ke kënë ë ɣɛn looi yen. Ɣɔn thɛɛrë, yï kɔc dït kuɔn thɛɛr acïn raan töŋ ke ca kɔn piŋ ke luel yen, na cie ɣɛn, ke ke de kën kën yiël paan Bor, because ake kɔc dït ke bei wɛ̈t Nhialic. But acan keek aa lɛc acï ke tääu piny, ku yen ka yen buŋ de diɛt ke David, yen ka yen jam, ku lueel, ka nɔŋ ka dït mɛɛn Nhialic keek në pinynɔm, käk cï man yï leec rɔt, cï man yï dhiɔm riɛm, cï man yï kɔ̈k awën cï piɛth në pinynɔm, ka wën aa looi kɔc keek, ba rɔt leec, ku lueel, na cie ɣɛn looi kënë, kɔc aa jam nhiɛɛr duɔ̈ɔ̈r, lueel nhiɛɛr duɔ̈ɔ̈r cï bɛ̈n, ayen ë kɔc gut, ku na bï buɔɔt, ku ŋa bɛ̈n bɔ̈ tɔ̈. Lakin kë rɔt looi në thaakë, aye ŋɛk lueel, na cie ɣɛn looi kënë, ke kënë acï rɔt looi. That mean ë lɛc rɔt, ku ka mɛɛn Nhialic. Ku ɣɔn thɛɛrë, lɛc aliu. Piööc, yen acïn kɔc jam nhiɛɛr. Në kɔc kɔ̈k jam, ku lueel yen piööc ë man yen ka thiekic. Wek kɔc kɔ̈k na piööc thɛɛr, në kɔc kuɔn dït kuɔn thɛɛr ku liu, ke këde cïn piööc, këde cïn Nhialic cak dëër agut cï manë. Na tɔ̈, na thɔ̈ŋ yen, në tɔ̈ tɔ̈ yen manë, ke yen ɣɔn thɛɛr, aake ye piööc, ben ŋɛk acath ben lɔ duuc cï kën ë ca lueel, ku lɔ ke bɛ̈n, ee piööc loikë, ku piööc ë cïn kë yek yöth thïn. Ku piööc ë manë acï tuɔl ke kɔɔr ë wok. Ku yen ka yen buk jam, ku ye lueel, yen Yecu Kërtho kɔc yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, raan pur kuany, ku liec ciëën, acï piɛth ke cieŋ de Nhialic. Yöŋ yen ë lueel ënhial, ee raan na lɔɔr, ku lueel, an bï wɛ̈t ë Nhialic la lueel, ku bɛ̈r bɛ liec, acïn yï piɔ̈u bï ke yiën a, ku cïn yï cun bï yiën a, ku cïn yï wën bï yiën a këde transport. Acan yïn kɔc abɛ̈n man, ku lueel, ka dɛ̈ŋ kë ben ya riŋ, an bï ya lɔ riëëc kënë. Ke yen ka yen Yecu kɔc yɔ̈ɔ̈k, ku lueel, raan pur kuany, ku liec ciëën, acï piɛth ke cieŋ de Nhialic. Yan, ke kakë kedhie, piööc ku ca gam, ka riɔp bï ya këde Nhialic. Yen piööc apiɛth, ku du yï kɔ̈u be liec, ku na bɛ̈r kɔ̈u liec, ke yïn ka cïn kë ca looi në piööc yic. Ke kakë kedhie acï looi. Ka bä ke ja dhuk nïïm amääth, ka de thiɛɛk ke laar yiic në wëlkuɔn ë nhiɛɛr. Ka bä ke dhuk nïïm amääth, aa ka liec diäk. Töŋ tueŋ cï kɔc kuɔn ë nhiɛɛr jam, acï lueel ëdɛ̈ŋ ke cɔl seniority. Seniority ë lueel, ka dɛ̈ŋ raan dït, ku ka dɛ̈ŋ meth, abä ke dhuk nïïm amääth. Ɣɔn ë cieŋdɛn thɛɛr, ka në duɔ̈ɔ̈r thɛɛrdan ë ɣɔn yic. Ke seniority, ke yen ye jam aya, yen ka yen lööŋ yiic, lööŋ, të ŋiɛ̈n wek kuën ë lööŋ, ke ka ye lueel, ye wuur theek ku moor. Bä ya cieŋ aköl cï Nhialic Yekoba Bɛ̈nydït yiɛ̈n yïn. Ë löŋ na bï nyaai, ke yen ka bä ke ja lueel. Ku na tɔ̈ löŋ, ke yen ë lueel ye wuur theek ku moor, ë bä ya riëëu, na nadë, ke kë looi yen ka ŋic këdït dhɛn këdïtë. Ku kë na lueel en, ku lueel a seniority, yen acï tök ku ka në freedom, yen ka yen kɔc kɛɛk, yen ka yen wek tïŋ ke youth akɛɛk kanitha, because alueel ëdɛ̈ŋ këden looi adë, ku ka cï raan dït yen tɔ̈ nïnɔm acï riëëu, that mean cïn riëëu acï tɔ̈. Ku wec löŋ aca dhɔŋ kɔ̈u, löŋ jam ye wuur theek ku moor, aca dhɔŋ kɔ̈u. Ku na ca riɔ̈ɔ̈k ya, ke yeŋ bä jal bɛ cieŋ no, ke yïn cï be cieŋ. Kɔc aa jam në social media, të nɔŋ kɔc kuɔn ye lueel kënë piööc dït ka piɛth, ka ye piööc jɔt yen ka piɛth. Yen, social media cï man jiɛɛm wɔɔk yen ka lɛ̈r kɔc röt thïn, ku ɣɔn thɛɛr aliu tënë wɔɔk, acïn kɔc röt ëdëër. Ku yen ka yen wek tïŋ ka dɛ̈ŋ abun dër keek, yen wek tïŋ ke jɔ welic dït rɔt, ku youth adït rɔt, kɔc community adït rɔt, kɔc aa lɛ̈r röt. Ku ka ke kedhie, ka wën cï social media, ka yen ke jam acï ke bɛ̈i. Ku ka ke akɔɔr bï ŋadï. Dak de piɔ̈u acï lueel ania. Yen, na kɔc thɛɛr dak piɔ̈ɔ̈th, ke ke de kën ke duɛ̈t Nhialic bɛ̈i agut cï manë, we bï acak ŋiɛc piŋ, dhaman ɣɔn thɛɛr paan Jiëëŋ, anɔŋ ke cɔl Cuɛn de Dɔ̈ɔ̈r. Cuɛn de Dɔ̈ɔ̈r aluel ɣɔn bï Nuɛɛr ke bɔ̈, ke bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k, bï kɔc baar piny ëbɛ̈n. Na ɣɔn bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k, go Nhialic go cuɔi në keek. Ɣɔn cï Nhialic cuɔi në keek, yen ka cie Nuɛɛr acï bɛ̈n dhuk nɔm ku nɛ̈k. Go, ku ke ŋic Nhialic wäär yek door, ë Nhialic thiekic, ku ke Nhialic, ë Nhialic pacök, ë Nhialic yiic pacök. Dak de piɔ̈u ye bɛ bɛ̈n nɔn kɔc thɛɛr. Ë kɔc ke man ŋan dak de piɔ̈u. Yan, because ke dak de piɔ̈u tɔ̈ kënë ke yen ka yen ke duɔ̈ɔ̈r pɔ̈l, ku la ŋɛl ë kor wal. Can ben ka ke ben jɔɔc, ku luel door Nhialic. Ale ke buk leec rɔt, ku luel ɣɛn Nhialic kënë ku kënë, ku ber jäl miäk lɔ ku le wal bɛ̈i. Wek dak de piɔ̈u ku ɣɔn thɛɛr, acïn wɛl ke yen wɔ ke diëc. That's why yen Nhialic Yakuba, yen ke yen cuɔɔc në ke kɔc ke, because ake cïn dak de piɔ̈u në ye dhamanë. Bɔ̈. Acï lueel nhial bɔ̈, aake cak kek në ye ruöönë tɔ̈ wɔ thïn ke, ku ka ya lë ba lueel yic kër yï buɔŋ man raar, ku ŋa ben, kakë ben aake cï cak në ye ruöönë, aake tɔ̈ thɛɛr, aake tɔ̈ yen kakë yen ke kɔc piööc, yak lueel kɔc yen ke piööc ŋö, Bible aake tɔ̈, ku kek aa yen ke kɔc piööc, agut bï kɔ̈k ke bɛ̈n deer. Ka jakë bɛ̈n deer ëmanë, aake thii kuɔn yakë ja dhiɛɛt ben wei nɔm liääp bɛ̈i, lakin ke ka kedhie, aake cï ke looi kedhie. We ca leec, Nhialic abï a tök kenë week, ku raan ëbën daai, we ca leec, ku jɔl aa kɔc kedhie, ke ya kɔc ba lɛ̈k ke kɔc kuɔn ke, aya kɔc ba lueel lɛ. Bäkë määrkë röt wɔ yiic, ku cɔkë duɔ̈ɔ̈r thɛɛrdan ɣɔn yen cï Nhialic cɔ̈k kenë wɔɔk, cɔkku ke ye thiekic, ku loiku ke ye ke yiic. Nhialic cak bɛ̈n jal looi manë, duɔ̈ɔ̈r ëmanë, athel kɔc roor, ku ka cï kɔc bï lɔ, bï kɔc bï lɔ paan nhial. Ye Yecu lueel, ku lueel ka cïn raan aya cɔɔl ye bɛ̈ny, bɛ̈ny, yen bï rɔn ë cieŋ de Nhialic yic. Ee raan ë piɔ̈n awär tɔ̈ nhial looi, yen ke raan bï lɔ. So na yuku ja jam, ku lecku röt, ku lueel yen këdan apiɛth, ku wo cï ka cï Nhialic ke lueel, acuk ke looi. Ke wo cï kɔc lɔ paan nhial, we ca leec në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. We ca ke muɔ̈th ëbën, wek kɔc daai, ɣɛn an cï thööc ca muɔ̈th, në kë cï dhamanda lɔ, ke ŋɛk në nyinde yic. Gɔl thööc ëbën, ku jɔl aa kɔc ke nɔŋ kë luelkï yic në yeköölë. Gɔl kɔc ke wɛ̈ɛ̈r kuɔny nɔm, ku kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r nɔm. We ca ke muɔ̈th ëbën, Nhialic bï ye tɔ̈ ke we. Rinkië, aa raan jam tɛ̈n an cɔl Mario. Cï ɣo nhom rin ke Mario, an cɔl Mario Malual Deŋ Piɔ̈u Pil Cuɔɔr. An Yecu Kërtho aya gam ke dulɛnde. Yen, wo cï piŋ tëwën, ku kɔc juëc acï wël juëc acï kek lueel. Ku ka ya nhiaar yadäŋ, ba wël cï kɔc jiëc wɛ̈ɛ̈r nɔm ke lueel, ba ke juak kɔ̈ɔ̈th. Lakin kë akën lɔ guɔ lɔ, ka ban ke juak kɔ̈ɔ̈th, ka nhiaar ba kɔŋ bɛ lueel kë tɛɛr ɛn thïn në yekööl, ku kë yen jam ɛn thïn. Yen wɛ̈t de jam, ke yen wɛ̈t nɔm ë jam nɔn adï yen duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, apiɛth arëët, awär duɔ̈ɔ̈r jöt. Kënë, ŋa yan kɔ̈ɔ̈c në man ku ya jɔ̈ɔ̈ny, ku ya lueel nɔn adï yen wɛ̈t tï wek kɔc ke gätden, acä wuɔ̈c arëët. Acïn të yen bï gär ë kënë. Të yen bï gär ë ku bï raan ŋiɛc tiiŋ apiɛth bï ŋiɛc lɔ, bï raan ëbën ŋiɛc deet ku piath bï raan ëbën piɔ̈u. Ka gät nɔn adï yen duɔ̈ɔ̈r jöt de Nhialic, yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr yen Nhialic door. Kë yan ë lueel ya, kë akën guɔ lɔ ba jam, kë yan ë lueel duɔ̈ɔ̈r jöt yen ka piɛth në duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, ke yen anaŋ ka ya ke kɔɔr ba ke kɔŋ tɛr wek ke ka cï ke lueel wën. Yen anhiaar ba ke kɔŋ nyaai, ku ba ke kɔŋ cɔɔl të yen tëden. Yen kë ya kɔɔr ba kɔŋ lueel, ba kɔŋ lɛ̈k raan piŋ ëbën, ku raan dɛ̈t daai tëden daai thïn. Wok, ku wok kɔc jam nɔn adï yen duɔ̈ɔ̈r jöt, yen ka piɛth awär duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Acie ku lueel man adï yen duɔ̈ɔ̈r thɛɛr arac, acïn kë jiɛɛm thïn, duɔ̈ɔ̈r thɛɛr acuk piath, ku anɔŋ ka ken ke ye ke looi. Duɔ̈ɔ̈r thɛɛr acuk man, apiɛth ku ka nhiaar kɔɔr rëtic, ku acï wok kɔc thɛɛr acuk ke leec, acan cï kë cït këtï, acï ke muny yen arëk wo dëër. Lakin kë yïku kɔɔr buk lueel, ku kë yïku kɔɔr buk ruɔn ë kɔc nïïm. Ayïku nhiaar bï ŋic nɔn adï yen, të jɔ wok ke bɛ thöŋ kɔ̈ɔ̈th duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, të yen Nhialic duɔɔr thïn thɛɛr. Ku të jɔl Nhialic duɔɔr thïn nyin ë man jiɛɛm wok kënë. Ku jɔku ke thöŋ kɔ̈ɔ̈th ka ke ke rou, ka yïku yöök nɔn adï yen të door ye thïn man, yen ka thiek yic arëët awär të thɛɛr, yen ye duɔɔr thïn. Kënë ka yïku kɔɔr buk lueel, lakin acie ku lueel duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, awu të yen Nhialic duɔɔr thïn thɛɛr, arac, acie yen. Apiɛth yadë, lakin na jɔku thöŋ ke duɔ̈ɔ̈r ye man, ke duɔ̈ɔ̈r ye man yen ka piɛth arëët awär duɔ̈ɔ̈r thɛɛr. Yen, raan tueŋ acï jam wën, raan wën, raan rou, raan ë cɔl Abraham Alëu acï jam wën, ku lueel nɔn adï yen, në duɔ̈ɔ̈r ye man, yen Nhialic door, ka ye cïn thiëël, lakin ɣɔn thɛɛr path ake ye thiëël arëët. Yen, anhiaar ba lɛ̈k raan ëbën nɔn adï yen, ë nyin ë man, thiëël aŋot kë tɔ̈, na ye cie thök, në ye këdäŋ, në ye luɔ̈ɔ̈r jöt yiic, kɔc kën këdäŋ ke cïn thiëël cï looi, thiëël aŋot kë tɔ̈ thïn, në nyin ë man jiɛɛm wook. Awär, aye lueth. Thiëël aŋot kë tɔ̈ agut cï man. Yen ë kë, acï nyan kääcda acï lueel wën, ku lueel nɔn adï yen, acï jam arëët në lɔ̈ɔ̈ŋ ë kuur piɔ̈u. Acï kuur piɔ̈u cï lueel kaam kuur piɔ̈u, du gɛ̈m ɣɔn thɛɛr, ku kuur piɔ̈u, du gɛ̈m ke man. Yen, acï jam ka juëc arëët nɔn adï yen kuur piɔ̈u acï liu, lakin ɣɔn thɛɛr kuur piɔ̈u atɔ̈. Lakin anhiaar ba jɔ lueel, can ba naŋ ka ba ke tɛr wei në ka cï ke lueel yiic. Yen acï töŋ tueŋ acï lueel töŋ jam nɔn adï yen, atï, man, kɔc aa duur apiɛth, lakin ɣɔn thɛɛr path ake cie duur. Aye lok lueel man, cuku naŋ piööc, nɛŋ piööc cï këdäŋ, nɛŋ piööc cuku cie kɔc piööc ɣɔn thɛɛr, ku kɔc aa piööc man, acïn kë kɔɔr buk lueel kënë. We baai, anhiaar ba jɔ cɔp piny, nɔn adï yen kë yuk lueel, acie kɔc piööc thɛɛr, kɔc ake ye piööc, piööc atɔ̈. Lakin të yen piööc thïn ɣɔn thɛɛr, ku të yen piööc thïn man, awäc. Të yen wɛ̈t Nhialic piööc thïn man, wɛ̈t Nhialic naŋ branches juëc wën ke piööc cök, wën ke Nhialic piööc aa juëc. Töŋ tueŋ, yen kï jiɛɛm wo man tënë, ee piööc tök kë loiku. Piööc rou, ee kanitha yic, na cï kɔc lɔ kanitha, cï kɔc nïïm määt kanitha yic, cï man thɛɛr ɣɔn, ke piööc aŋot kë tɔ̈ kɔc aa piööc në kanitha yic. Piööc diäk, anaŋ kɔ̈k ke ke looi ke video, kë cie kë wën live, ku ba yök ke video du na cɔk woi wakɔ̈u, të cïn network, ka woi, ke ye wɛ̈t Nhialic piööc, lakin ɣɔn thɛɛr aa liu. Kënë ka yok lueel nɔn adï yen piööc ë man, acï nyin dït arëët yic awär piööc thɛɛr, piööc thɛɛr aa koor nyin, lakin acie kɔc cie piööc, kɔc aa ke ye piööc, lakin të yen Nhialic piööc thïn ɣɔn, aa koor nyin awär piööc në ye man. Yen acï jam adï lɔ̈ɔ̈ŋ në idara, nɔn adï yen man idara cï ca dït awär wɛ̈t Nhialic. Akëtï ë lueth anhiaar ba jɔ̈ɔ̈ny ku ba nhiaar ba lɛ̈ny yen tök nɔn adï yen idara acuk ku bal man. Agut ɣɔn thɛɛr, të le yïn buŋ de Matthew. So, lɔɔr buŋ de Matthew 3, ku liep. Kueen cök 14, lɔɔr cök 15, na kɔɔr ba jɔl a ɣet, kë jɔl a kueen, akut ba ɣet cök 18. Lakin në cök 14, la cök 15 ke ye kɔɔr bï lueel thïn tënë, ee thaar ɣɔn cï Yecu cen bɛ̈n, ɣɔn jiël en Galili, le River Jordan, ku yöö John the Baptist, ku yor kɔc nïïm. So, ɣɔn cï Yecu bɛ̈n, Yecu acï bɛ̈n ku kɛ̈ɛ̈c ciëën, go John the Baptist go lueel, ku le ka ya nhiaar arëët, acan ba ɣɛn yor nɔm. Go Yecu go lök lueel yen, piath ayï ku cɔl yiic. Kë ye lök le we piath cä ya, kë ye John the Baptist cä jam ku lueel an, adï yen, kë ye John Baptist cä jam ku lueel an, adï yen, yïn ca lëu, ba yï yor nɔm, yïn ka ŋiɛc ke yïn, adï ke yïn yor anɔm. Kë ye cä lueel kënë, ee riëëu, ka cɔl cä lueel kënë, lakini na riëëu liu, aya yök këtï, adï kën këdäŋ. Adï kën John the Baptist lueel ya riëëu acï rɔt dɔc gɔl. Töŋ en ban jam thïn, ana wɛ̈t cï wämäth lueel ɣɔn ku lueel an, adï yen, aye löŋ Bible aye lueel ku lueel an, adï yen, riëëu wuur ku riëëu moor, këdï atɔ̈ ku cï man jiɛɛm wook. Lakin aya nhiaar can buk ŋic an, adï yen, anaŋ kaam yï riëëu bïn wuur riëëu ku moor, ku anaŋ kë bïn wɛ̈t Nhialic bïn e luɛɛl bei. Acan ba wɛ̈t Nhialic ba luɛɛl bei, ke kë tï ye riëëu. Acan ba wɛ̈t Nhialic luɛɛl bei does not mean that cï wuur cï riëëu, ku cï moor cï riëëu, acie yen. So, wɛ̈t Nhialic ba luɛɛl bei, ala bï mɛnh thiin koor ala bï lueel, wɛ̈t Nhialic bï lɔ bei, ala bï raan dït wën cï ŋuɛ̈n ala bï lueel. Ku wën cï raan tueŋ cï jam, cïn e lueel an, adï yen ɣɔn thɛɛr, seniority atɔ̈. Seniority atɔ̈ ɣɔn thɛɛr, whereby raan wën raan koor, au raan wën cï man yï tik, acï la bï kɔ̈ɔ̈c bï kɔc nïïm. Au raan wën cï man yï mɛnh thiin koor acï la wɛ̈t Nhialic, acï la bï wɛ̈ɛ̈t në jäŋ nïm. Aliu ɣɔn thɛɛr. Acan ŋö seniority acï ca dït arëët. Lakin man, riëëu akën jäl. Wɛ̈t wën e lueel an, adï riëëu wuur ku moor, atɔ̈ ku cï man, wo riëëu märkua, wo riëëu wärkua. Ku Bible kënë, aŋot kueŋ ku cï man, aŋot kuany ku cök. Lakin kë yuku kɔɔr buk lueel, en an, adï yen, seniority acï liu. Wɛ̈t Nhialic aye lueel agut mɛnh thiin koor, nyin ë man jiɛɛm wo, lakin aliu ɣɔn. Kë yen ban jam thïn, ɣɔn thɛɛr, kɔc aa ke ye ke thiöök. Acan ye kɔc thiöök ɣɔn thɛɛr, ka la bï raan nɛ̈ŋ la lueel, ku lueel an, yen aa Kërthiano ke ke jäl kanitha, ku le kɔc thiöök, acïn kë kaar ba lueel këdï, acie Kërthiano ke ke kɔc thiöök. Lakin në duɔ̈ɔ̈r ɣɔn thɛɛr, ku wok ke nɔŋ kɔc ke kën gam, ku wok ke nɔŋ kɔc ke cï gam. Dugɛ̈ɛ̈m acie ke ke kɔc la thiöök, lakin wok ke nɔŋ kɔc wën ke cie dugɛ̈ɛ̈m. Kɔc wën ke cie dugɛ̈ɛ̈m, wën ba ya löŋdan Jiëëŋ jam, na cï raan thiɔ̈k, ke raan ku cï lueel an thiɔ̈k, ka bï bei, ku diëër lɔ̈ɔ̈r dït arëët, can bï dhuur ku thiöŋ en, ka ku ben bï a thon de kënë. So, aa kɔc ke kën wɛ̈t Nhialic gam në ye thaa ɣɔn, go ka cï rɔt kï, na ŋic thiöök, bï kɔc aa thiöök, go rɔt aa looi. Lakin në thaa ɣɔn ë Kërthiano aake tɔ̈, lakin kë cie Kërthiano ca looi kënë, aake liu. Kɔc aake liu, ke kë naŋ, taban, na raan de cï jam wën ku lueel an, adiɛn kanitha man ë neŋ kuɛɛt, kanitha man acïn kuɛɛt. Awu nan adiɛn atek thok ku wën cɔl tribalism acï tɔ̈ man. Lakin aliu ɣɔn thɛɛr, anaŋ löŋ ye jam, yïku piŋ ye kööl lueel, aye lueel Nhialic ɣɔn Bor, Nhialic ɣɔn Bor. Kë yen ë lueel Nhialic ɣɔn Bor, ee cän an adiɛn dupiööc aake liu. Dupiööc aake liu, ku na tïŋ të ye dupiööc gëk thïn, ka gëk, ai gëk du, ai bɛ̈n Panyagor, ala waŋ lei, lakin acie dɔc lɔ yï lɔ̈ɔ̈ŋ yï Awil, acie dɔc cop lɔ̈ɔ̈ŋ wën yï ɣɔ̈u tëdɛ̈r Junub, paandɛ̈r Junub cï man yï Wau, au ɣän mei kɔ̈k aka cie dɔc lɔ. Kënë, go raan däŋ wa lum nan adiɛn, Nhialic, ee Nhialic Bor. Lakin acie man kï, na dï ka ca lueel kɔc ɣɔn ke man kï can bï la wëët Wau, man kï can bï la wëët Awil, acïk man. Lakin kë cie ke jɔl adï, ee cän an adiɛn acïn ka wën ke kar, ku cath amec arëët. Cath ala bï thaa dït ala bï jɔr. Raan ala bï cath ruɔ̈n bï lɔ tï, ku be la bɛ̈n ruɔ̈n. Na jɔ ruɔ̈n tök jɔ jɔr bï la Wau, ku lɔ bɛ̈n ruɔ̈n tök bɛ la dhum Madiŋ, ku bɛ ruɔ̈n dä bɛ jɔr bïn bɛ lɔ Nasir. Ke kënë aye dhaman aye jɔr. Lakin man, wëët acï pial. Ala ba nyuc paandiɛ̈, ku luɔi wëët paandiɛ̈. Kënë ka ye wo duɔ̈ɔ̈r jöt, ka ye wo duɔ̈ɔ̈r jöt cɔi yiic. So, akënë, nyin ë man, an la ba nyuc paandiɛ̈, ku luɛl an luel wɛ̈t Nhialic paandiɛ̈, ku daai raan de paande, raan de tɔ̈ Australia, daai raan de paande, raan de tɔ̈ Egypt, au raan de tɔ̈ den tɔ̈ thïn. Kënë, ke wo luel an adiɛn duɔ̈ɔ̈r ë man ë ka piɛth, awär duɔ̈ɔ̈r jöt, lakin yen minit kua. Ai thok ade an raan thaa lɔ kënë, akëdäŋ piny den luel dhaman duɔ̈ɔ̈r cï thok, lakin malec raan thaa, an kɔp athok ade. So, yen kënë, acie nan ade kɔc thɛɛr man wɛ̈t Nhialic acie yen. Au, lakin kë yï kɔp ku lueel wɛ̈t Nhialic akoor nyin ɣɔn. Awär man, man wɛ̈t Nhialic acï dït, acï thiëëc piny, yen ka cï thiɔ̈u, yen ka cie liu. Acan ŋö na lɔr buŋ lik thɛɛr yic. So, ku lɔr buɔ̈c ke gɔl lik thɛɛr yic. Kïn lɔr buŋ de Exodus. Na lɔr Exodus kïn yök, lɔr Exodus thak 20. So, plain Exodus 20 ku gɔl kuɛn chapter 13. So, ku lɔr miök, këdäŋ Ten Commandment cï ke gɔl yic. So, kë Ten Commandment, number 5 ë jam ku lueel an, ade yen dï raan dɛ̈r, dï näk. Ee ke löŋ number 5 ye lueel. Ku kënë, ɣɔn thɛɛr aye rɔt looi, yïn kɔc aake ye tër, aake yïk looi, lakin Krithanooi aake tɔ̈. Lakin kɔc cï rɔt ka yöŋ yen ke ca looi tër kɔc tɔ̈. Ka cï rɔt kï, aake ye wok ke lueel nɛn adiɛn duɔ̈ɔ̈r ɣɔn thɛɛr, ku thöŋ kɔ̈u kenë duɔ̈ɔ̈r ye man, ke duɔ̈ɔ̈r ye man athiekic arëtic. Athiekic awär duɔ̈ɔ̈r thɛɛr, acan ka cï rɔt kï, acï liu man. Wek cä ke leec arëët, Nhialic kenë week. Aywa. Yen acuk ke leec, ke wuɔ̈r ke rou cï jam ke, yen ke thök de wuɔ̈r ke rou kënë, ku yen ke thök kɔc muk wɛ̈t nɔm, ku kɔc jiëc wɛ̈t nɔm. Agut cï tënë, ke yen kɔc ke rou aŋoot, ku bï jäl, ku buk jäl thök ë jam. Kɔc ke rɛ̈ɛ̈r kenë ɛn ke ye Dulu, raan cɔl Abraham Amer Kuɔɔt, ku jɔl a raan cɔl David Mayan Col. Abraham Amer Kuɔɔt abï kɔn bɛ̈n, bï summary thïn të cïn wɔ kiɛɛr thïn, bï lueel määt bɛ̈n, ku bï David Mayan, bï ye rëërdɛn ëköölë, bï jäl guur, na lëk yïn bï lɔ̈ŋ jäl tääu ku buk jäl puɔ̈k. En ke program da kënë. Kɔc cï daai kedhie, we cä keek bɛ leec, këdäŋda cï lɔ piɛth, ku thaŋ man thiin jiɛɛm kɔc anɔŋ ka ke ya ke lɔ ke gäär keek, në biäk de jam cï raan a jam, wël cï keek lueel, ku jɔl a yï wël ke English cï keek tääu thïn, nɔŋ points yuk keek lɔ ke nyiɛɛi keek thïn, can ayuku kɔɔr, can ago thoŋ de Jiëëŋ, dhiac ke tɔ̈ kërë në kanitha yic, në ŋö ë thoŋda. Ku thok kɔ̈k ke nyicku keek acuk ke man aya, ku ayuku looi aya. Yen cɔɔk wël kɔ̈k, na nɔŋ wɛ̈t dɛ̈t cï rɔt kuɔc la tɛ̈ɛ̈m aya, ke yï wo some marks ayuk keek nyaai thïn, lakin kë yen bï ja dhil tɔ̈, acïn luŋ buku tääu në ye köölë, buku judgment buku looi në biäk de kɔc cï jam, ye yï ŋa ke yï ŋiɛc jam, ye yï ŋa cï ŋiɛc jam. Jam apiɛth, ku të nɔŋ kɔc ë daai aya, ŋɛk lëu bï naŋ kë kuɛny wei në ka cï keek lueel yic, ku ŋɛk lëu bï naŋ kë lööm ke ye kë piɛth në ka cï keek lueel yic kedhie. So, a judgment abï kan tɔ̈ kenë ŋɛk në kɔc cï daai në ye thaŋ. Na ye thaŋ dɛ̈t, bï wo bɛ bɛ̈n nhiaar ke nɔŋ dï bɛ̈n dɛ̈t buk bɛ bï looi, ke kë cuk looi në ye kënë yic, abuku jam ŋot ke luelku, buku jal lɛ̈k kɔc daai, akën abï tɔ̈ ya, ku ye mɛɛn, abuku ca yök ë tɔ̈ ya. We ca keek leec, Nhialic bï tɔ̈ kenë week. Amen. Yen apiɛth arëët. Bible wën ca lueel ë buŋ de Korintho tueŋ 11 cök 14. Ee jam, duɔ̈kkë ye gäi, të ye malaika ke cɔɔl wël ke malaika ye bï wël piɛth wɛ̈ɛ̈r. Kën aba jɔl a kueen yïn raan bï la yök. Buŋ de rou, buŋ de Mathayo 13, cök 24, në cök 30. Yen kanitha cï kɔc cɔk, ëlë bï ya naŋ käc kɔc dhal thïn. Yen ka cïn luk tääu kööl ciëën, na në cïn kë bï kɔc aa nuaar piny nɔm, ke dï kën luk tɔ̈u, ë dï cïn luŋ tɔ̈u, thok de ka. Go ke ye luk tɔ̈u ciëën, ala na dɛk kɔc, anɔŋ ka bï ke dhil nuan, ku anɔŋ kɔc bï dhil woi tɔ̈u. Ë kënë yen ka ye luk tɔ̈u ciëën. Go ke bɔ̈ ke yiic, ayeku nyic kanitha de Nhialic, anɔŋ ka cï ke ya wuɔ̈c kɔc tueŋ, because kɔc tueŋ aake luui ke cï wɛ̈t de Nhialic piny. Luɔi cï ke wɛ̈t de Nhialic cɔk piny, acï ke kɔc bɛ̈i, kɔc cï ke tääu, bïk luɔi de Nhialic looi, ye ke ŋɔ̈th abïk dhil looi piɔ̈n piɛth. Ku ë kɔc kën, acï bɛ̈n ba lööm ëyadë ku be kɔc kɔ̈k en tääu, na ë kɔ̈u yen kɔc ke, ba kɔ̈u naŋ kɔc ku. Acan kɔc kuɔn ka kɔc kɔ̈u të le naŋ kë lɔ lueel, ë kɔc ke, ai ka de kanitha de Nhialic acïk yen yic, kɔc cï nɔŋ ku jam, kɔc kɔ̈k piɛth acï ke bɛ̈i thïn. Kakë karëk acuk ke jiëc kedhie, kënë acïn raan bï a gäi, të ye raan wääc kenë kanitha de Nhialic lɔ yök, kë luel käk Nhialic, cï Bible acï gɔ̈ɔ̈r. Ku acï Yecu acï lueel ye parable Mathayo 13, cök 24, agut acï cök 30. Lan adäk yen, dupuɔ acï lɔ kɔ̈u, go lɔ ku kɔ̈u rɛpke. Na ɣɔn akɔ̈u buku nin, ke raan atɔ̈ lok bɛ̈n, buku lok raan atɔ̈ bɛ̈n ɣɔn akɔ̈u, buku puɔ̈u wɛl roor, ku buku dom ë yadɛ̈. Na ɣɔn bï thaar luɔk le bɛ̈n, ke kë cï rɔt bï lueel, acï raan adom acï bɛ̈n lueel ë cak ke lok kedhie. Na ye kööl de tem, ke rɛ̈ɛ̈r piɛth, Ke rɛp rac, ke abaar abï nyaai, ku lɔ tääu mɛɛc, ku jɔ rɛp piɛth, jɔkï yï tɛm gup. Ë kënë aye lueel bï raan ye Kërëthäno bï ya nyic, kɔc aa wäc looi aake cï bï ya liep kanitha de Nhialic yic. Ku ka bï nɔm liääp abï ke dhil ya bɛ̈i, bï kanitha nɔm aa liääp. Ë kënë apiɛth bï group kuɔn cï jam ye kööl ku jɔ raan piŋ ë biän bï nyic lan adë kanitha de Nhialic kë ye naŋ ë käkë, ë wɛ̈t cït kënë. Kɔc aa gɛ̈k täŋden ke yic, ku ke kɔc kedhie acï ke päl aa Kërëthäno, aa kɔc Nhialic looi. So ke abï dhil cieŋ kanitha de Nhialic yic ëbën, ku jɔ tök yic riɛl arëët. Raan adɛk Nhialic ë diɛɛr, raan piɛth ee thok kan raan rɛɛcde. Na nyiɛc Nhialic kɔc rac ye köölë, ku cɔk kɔc piɛth dɔ̈ŋ piny nɔm, ke tɛ̈dɛ̈ arëk ke lok piɔ̈ɔ̈th ya wek kɔc kɔ̈k piɛth cï dɔ̈ŋ ke. Acan bɛ̈i kedhie acïn paan piɛth ku paan rac tɔ̈u. Ba ë ya mixture. Ë naŋ raan rac ku raan piɛth, ku yen ke yen ë cieŋ. So, kënë aye wo Nhialic tïŋ nhiëër de ke dït arëët. So, ke wo ye group cï jam wodhie, ke ye nɔm liääp bɛ̈i kanitha de Nhialic yic, yen ka kënë. Kɔc ca cï pok, kɔc thɛɛr ɣɔn aa ye wɛ̈t Nhialic cï ke pok, ku tɛ̈ɛ̈u ke kɔc. Kɔc ke aye nɔm liääp cïk lɔ ka bɛ̈i kanitha de Nhialic yic. Anɔŋ yic kɔc nɔm liääp bɛ̈i, ku anɔŋ yic kɔc Nhialic piɔ̈ɔ̈c apiɛth, piɔ̈ɔ̈c ke piɔ̈n piɛth. Kënë yen ke nɔm liääp piɔ̈ɔ̈c kanitha de Nhialic yic ëköölë. Ku yen ke ye wo kanitha de Nhialic yic, ë kanitha de Nhialic ka dhiac ke tɔ̈u, acan kɔc piɛth atɔ̈. Ku kɔc rac atɔ̈, ke ye wo nyic raan däk nɔm yïn nɔm liääp. So kënë yïn Gabriel, ku jɔl a wek raan piŋ ëbën, ku jɔl a wek kɔc tɔ̈ kënë yɛn tënë, kënë yen ke ya woi, ke yen kanitha de Nhialic cɔl nɔm ka nuan kɔc thïn ëmääth. Wek ca ke leec wëlkë, ke ka wël cuk ke luel ke ye köölë, wɔ lec Nhialic arëët ke wok päl fursa can bï ke wëlkë lueel, ku jɔl a kɔc ë piŋ. Wek cuk ke leec wek mëdur ë Nhialic gam, riëëu Nhialic, Nhialic abï ya tɔ̈ kënë wek, wek ca leec arëët.